Evangelist Fellowship India Pathian na ka tawhkhawmnau ah hin tuni a ka ngai tau, ka it tau, i nam sung ua ding a zong Revival Crusader khan ei dalhau hi. Nampi ua dingin zong chun hawmthaw a um in, man um het zing in, hijongleh ei thu hilo, houbung thu hilo, nam thu hilo a, Pathian thu dungzui a, a phat hung ahi tak jal in tuni keihawn zong, a tawhkhawmpi hawn zong ngailut vetsakna le ka itnau vetsakna in, secretary pa tawh information pa puan dum, puan lah a hoi pen pen a kan han dau che hi, thiampu han leh kipak um che. Khiangkoi. Eini Evangelist Fellowship ka hi pen, mai lam a zong insung mite'n na na geldok diu chu, Pakai la chapu'n ei dalha zong le, a tawhkhawmpi nu leh pa dingin ka chate, i kithakna tawhkhawmpi tampi ka nei nalai nai. A zi dingin zong ei lungmuansak ding, ka zipa khel a tawhkhawmpi tamtak um nalai nai. Chate'n zong ka pa ei dalha zong leh ka pa tawhkhawmpi haw tampi um nalai nai, tia insung mite'n lungmuan lhamuanna i nei diu zong Pakai min in ka hin tiam ut ahi. Kei hile tawhkhawmnau ah chairman ka hi in, ipi hijongleh tunin tahsa lam ah chun sepai lian lian a thi leh nasatah zana na kibawl ding. Tunin thagau lam a dingin sepai lian tak, Khrista sepai hangsan tak, ding tak ei dalha hi ka chung ah, keihawn zong tahsa leh thagau ngailutna leh hawmthaw vetsakna, hiche puan hi ka hin puam a, thahna ka hin nei hi. Pakai min in a tawhkhawmpi chen tuni a hung kin hiu zong leng, eini Evangelist Fellowship a hung khawm zosia khatvei i totona hung ding ut in, thahna chibai ka bawl u hi. Pakai min a kan vaihawmna hin, na dalha insung leh houbung, na tawhkhawmpi chen tahsa leh thagau ah Pathian in lungmuanna hin pe ta hen, Pathian lopina chang hen lang, na lungthim chiat ah tauna nei uvin lang, aw dingin Pathian in a tauna chamchai mun ka ti. Hallelujah, hallelujah, amen. Pakai hing zing van Pathian, tuni khua hin insung mite leh a ngai chang hin, na lhachapu hi tahsa lam ah vang chun a thi in a luang ko ta ve. Hijongleh thagau lam ah mithi ahi puai. Hallelujah. Tuni a hi a tawh ban, ban khai tong ding a, a lawi a gual haw ei dalha khu ahi jal in, keihaw zong, insung mite zong hangsanna ama bang a nei peu a, thagau mangthai tamtak hudoh dingin nei kithuapi ding ka tau in ahi. Tunin keihawn i macha tahsa lam ah, aw Pakai, ka bawl thei u tampi um pua'n, ka ngailut u leh ka tawhkhawmpiu hina jal in, thahna leh ngailut vetsakna hi che, ka puan lopi pen pen un kan lha thei ding na min ka thangvah e. Hiche hi Pakai, insung mite leh houbung mi a ngai chang in, ka suapipau hi a thi ahi puai. A zia chu Jesu nangma tan zong, aw, ei mumil ahi na ti bawk in ahi. Tuna i mu hin rapture ding leh hung tho a, na gam ah lengkhawm kit ding ka hi jal un na min ka thangvah uve. Hizia chu insung mite zong, aw, ka suapipau hi a thi ahi puai. Tawnsawtna hing ding a, lei gentheina zosia dalha a, lei gentheina, khualzinna gam hi a chai a ei dalha ahi tai ti he zaw a, lungmuang lhamuang tak hinkhua a man ua, nikhua khat teng leh Pakai âng sung ah sawmai kikim a, nangma chai la sakhawm kit ding ka hi ve ti a tha nei gialdawsa ding ka tau in ahi. Pakai nangma tak in lungmuang ka dalhapina hi ve. Ka pe hi vannoi mipi bang ahi puai, na lung u donsa hi un, kichai un, kichai hi un, nei ti zing in na min ka thang ve. Hichun na thu lungmuanna a cheng chun, a zi a cha a nu a pa insung a ngai chang zosia chu na thu chun nei lungmuan dingin ka tau in ahi. Ka bawn cha ua na min ka thangvah ua, a ban ah insung a ding a la chapu ka tauna hi lungsiat tak ei sanpi a, Pathian ei buapi ding ngaichan, Pakai Huaihampu Jesu min in ei nga ka hung tau khawm ahi. Amen. Hallelujah. Ei haw phan chan che tante. Tuni Thanga chu lungmuan khat in, lungmuan um ahi ta. Thanga lalgam nasepna hin lungmuan tak hin um dingin ka gingcha. Chule a insung mite, a nu a pate, a zi a chate le lungawi tawk dingin ka gingcha. Ahiziakin a tuni a ka zuk gen nop chu, mun dang dang in le ka gen ta. Keu khawlam vel a khun le ka gen ta, mun chuam chuam in le ka gen ta. Khawvel ah kikhenna kiti hi, kikhenna lak lak ah min bang gual in a ngai diam ka he puai. Keima ngaidan ah, keima chung ah ka la kibel dan in, kikhenna lak lak ah kikhenna haksa pen ka sak chu nupa'n kikhen hi. I chate le lungsiat puai tina thu ahi pua, i tu i chate, i suapite lungsiat, ka lungsiat puai tina thu hilo in. A sûn a jan ah i la kipawlpi, i pasal i zi, i hung khen kiti hi chun thil nuam hi maw, thil nuam kei kei lo e. Zia ka chun tuni zia lai tak ah naunu hile, lai tak in nei nu hile, ama hin, ka la kihetnau le sawt nai puai le le, lawipa bang a chanu ahi ti hi, kihetna hi sawt nai pua. Lim sipai la kichêng khawm a, nu leh pate haw tawh a la kichêng khawm a la ki um ahi. A nu ahi, lim sipai la kikhawsa khawm a, la kileng khawm ahi ziakin. Tuni zia la ka ta chanu nawn a zuk het ding a poimaw ka sak chu, khawvel gam in, tuni hin la lungngakna di hawl in la ti. La chate chung in le kingak gual la tin, la nu la pate chung le kingak gual la tin, la insung mite, la u la nau, la suapi sak gam le um tawk ui ki he. Zia chun le kingak gual la tin, ahinla, khawvel lei taksa hi chu, la lungngakna tak tak ding leh la lungmuanna tak tak ding hi chu um pua'n a. Zia ka chun, mi chung ah i kingak ahileh, i thasiatna ding le tam a, I hung ngai poimaw lo, hung ngaisiat ding le a na ta. Zia chun tunin la u la nau la suapi sanggam, la vêl a la phung hi ziang tan le, mihing chung ah ka hung kingak lo ding hi ti tunin ka gen nuam a. Kei leng an, la nu'n ei beisan hi 2012 kum kha ta. Ei luk beisan a hin, Pathian lungsiatna'n ka chate le um nau, ka suapite leng an a um nau, gilkial dangchâk a, sil lo keng lo ka um ding ahi chu, ei khawtua thei ding tak tak ka nei. Ahiziakin la, zia zia haw chu luk kingak ding hita leh, ni khat ni tak a leh ka thasiat ni hung um tei ding ahi. Zia kha chun, amau chung in le ka kingak ua. A leh kei chu a nu bei lai hin, phai a ka um ka hi. Ka tapa pa khat tawh ka um a. Zia hun di le um lo, nitâk i tun hak leh le tha mei vak piak di le um lo, chuti chu a la um ka hi. A leh chu nang la hileh chu, la talpi la talpu le um a, la chate le a um a, la kihulimpi ding le um. Hi ziang maleh, mihing lamkai in, la lung hung tung tak tak, tha hung mawng tak tak pua'n tin, zia lai tak ah chun, ni khat hi kei, thawmhau ma ma ka hung kisak nitâk chun, pauchapna ka hun pan a, zia chun, Pathian hi a ki um ziang lo maleh, khawvel hin lungmuanna ding um lo le ka ti. Chun pauchapna tha pan in ka pang mai a. Zia kha chun jan khat hi ka mang lam in ka la mu. Ka mang lam ah ka la mu. Leilawn tâng khun kochuam upa khat ka la ding u. Zia lai tak ah chun kei hin a phei lam in keng a, amaute gel chun van lam ngai in chung lam ngai in a ding u. Zia lai tak ah chun lai hung kipia, lai hung kipia chun an ti le, Pathian âng sung thiangtho ah chun, ti kha a, pakhat chu, Changtute gilo ziakin maw, thina le lungngaite hin, nang tin chung a vaihawm, kei le ka chung a tung in, ngaina ka ti ti la kha hung kipia. Zia chun dan tak ahile, zia la chu naupa Thang a thâk mai min, Suantute gilo ziakin maw ti kha hun tel ing ka tin. A chun tuni hin chanu nu hin, la lungmuanna dingin Pathian ha bu tin bawn inla, Pathian tilo ngal i khawvel hin kingakna ding puai ti hi, tunin kichian tak in ei hetpi le chin ti hi ka nuam a. A chun keima thamuanna lai hi kin zia lai hin, nangma le hun thamuan dingin Pathian in hun malsawm ta hen ka ti a. Pathian pâkna, Pathian pâkna. Tua mun nuam zosiate, sung a lut nailo. Mit mu lo, het nailo. Pathian ma a kon vang hi. Kumkuang in thuak ta pua'n, nopna kim ka chang ta'n a. Genthei genvai, genthei genvai. Kumkuang in thuak ta pua'n a. Kumkuang in thuak ta pua'n a. Aw zia gam nuam ah chun ka ngai seng kim in a. Zia khawvel lungsiat hamtualna gam. ding ta in. Ngainawt bung ka, ka khawvel nun. Lalpa chinna ka mu a chu. Hang chawl ing ka buaina khel a. Ka pum lungngaite haw kipâk ta u. Hang chawl ka buaina khel a. Ka kumtuang gam gâlmuanna a. Pathian kawm ah nuam tak in chawl lo ding. Na chomcha ka ga ma chu hi, helo tampi nam ding ahi. Tuni ei dapa Thanga, pa neu pa chapa, Mawmawi zinu Lenbawi pa ka hi. Tuni hin kidang ta in, ti le hen, masang in a dammaw in, a thei ta lo le ICU ah a um ding in, a kikimu to thei ta pua'n, kan a kida kha in. A thi hi awl um tan ti ding ka nu ka ga vetsah leh, ama lawng Thanga, nangma pa kiang ah dam tak ah la chawl tau a, la nu ate haw hin lalgam ah ka hung sep thei nu pa kiang in hung dot piak thei. Chate nin, Kohima pan a hin sei hon in ahi. Ka za za a. Ka chang thei ka nei puai. A lungdam sa hi ong le. Hun khat bia la hoi nge ti pa ka gen bia ka ngan lo. Lenbawi pa ka hi in, ima bawl theina kinei ta pua'n, tunin nangma thadawkna in, Sabam lai le, thangan kan bawl nuam in, a dan a insung mite zong, keihaw insung mite zong, ka pu nat pi ve ti pa hi, chang a pen a kan sei in, lo na sei thei hi zong le, kile kihet tu, kan sei in, sei khil sei pa le, kingai na tin, ka chate ni zong, Mawi pa zong, Kohima pat a hung kipat bep ahi. E pa, lung chu kei ni kan hung lo mai ti hon ahi in. Hun khat pen la khut te le, la man chung a la ni hu te le, kei ni min a ti le. Kei zong chu, ka san kum zong, a dam lo kum kha kei zong ka ngai in, ngailutna za. Sukhin bawlkhin kingai zong. Keihaw zong insung mite, insung mite, la pu natnau, si kan pu nat pi ve ti hi, a chaina pen a kan sei te ka kipak e. Ka gen thei lo mi a kitam pua. Ama hi chu Pathian in a lalgam kek ding a sathau a nungpi ahi. Hiziak a chun, a nasepnate le ga a sua hoi a. Chin a naute ni, nasa tak in thagau lamkai, kochuam ngui leh chaute, Pathian thagau in a sukthakna matchâk ding ah revival gam sung ah tunna ding ah, matchâk lopi tak ahi. Hiziak a chun, ama lungthim khel khel ah, insung a ding a, naute a ding a mo khat, te hin a jal a, bawl thei dang a nei, kan pu, kan si, dam seng tak in kan ti ta. Ahinla tuni khel khel a hin chu a dang hi awk ma ma in ka he. He lam in khawvel thil lam thil in, thawngpha um ka sa. Namdang, Manipur sung a nam chuam hi ama hi a mang lo nam hile um ding ka gingta pua. Unau, Thadou speaking lam hita hen lang, nam chuam chuam in le, ka Vaiphei sung bep le hilo in a sa tak ah kimang ahi. Keihaw hin ka tup lo ma ma ziang u. Hina kawng ah chun tu hi, Kangphai sung ah nuai ah revival speaker kum bangza hem ka um khawm tâk nung un, a hung hat lo a, Pathian na hung sêm zo lo leh, damlona ngen chan in hun a hung mang to a, thawmhau um, lungthim in thawmhau um ka sa ma ma ziang a, a kâl lak leh lemchâng in ken le, in a hin, in mun a hin ka va ve sek a, zani masa a khan Kangphai frontline lam ah um ka hi, hun in kei ka hung pawt thei sek pua. Camping center, counselling camping center ka siam a, khamthei bawl haw tawh counselling chomcha cha vak mang nuamte â ding ah, pauchapna hun vak mang nuamte â dingin, e tak ah khun panmun ka khaw a, a hung buai phat in, ka umpi zosiate ka hung sawldok a, ahinla tu khun, khawsung ah um theilo khenkhat haw tawh ka um khawm u. I gual ah chun a ki um zing a, zani'n ka hung to a, zingkâl ah a room ah ka vak lût leh, ni thum vel a ho thei talo, ni thum vel hi khua le he mumal talo, a ti a nu vin, kei ziang le ei he talo ahi a ti. A khawkna e aw, a ho thei lai a kha, a hopi thei lai a kha, kei ka min Kamthang, Kamzathang ka hi. Kamthang hi ka mu nuam sam e aw, kihopina ding, genkhawm ding nei kei veu a ti ti sek ahi a ti. A leh a âng in ka va kichun ai a, ei he gual tak chun a va um a, het le het le ka gingcha tho a, kikhopnate haw ka nei a. Khuti mai zing ding le ka gingcha pua, tu zingkâl dâk 4 vel a khan, nungâk Mary in ei hung phone a, ka tho nai pua, phone kit in ka khangno a, Pu Thanga a bei tai a ti. Ka chia te ngai ding ahi, Pathian thu le ka lungthim in le lût le um dik pua. Ka chia te ngai ding ahi, ka huphurna lawm lawm e. A luang chung ah ka din vel a ngai intin, gen ding le ka helo khop mai, ama chungchâng ah hin, ka ti. A ziak chu mihing lam thil ah ka thilna leh ahi mai thei a, kei â ding ah hin za um ka sa. Pathian nasepna ah ka sep tawh ama sep hi tepi in, sawlchâk Paul pau kam tawh bang gen ta le hen, tepi kham ah ka ngai puai, ti gual tuk ah kha Pathian in a la mat ahi. Tu zingkâl hun ah hin a luang chung ah thugen a vak kihi mai ta. Naute haw'n ei hung phone u, seppite, Tangphai Synod, Provisional Synod nuai ah Revival Speaker naute haw ding phone uh ken ka het phâk lo. A gâlna khat bêk a kilawm in i siam u ngai ding kong, bang i bawl ding mun a ti a, nang un pha la sak sak u la bawl un ka ti. Tak ah chun, bêl khat a la ngaitua ka dan phat la piakna hun hung nei ding ka hi ua. Neucha ka vak gen lang nop a um a. Revival speakerte haksatna thuguk hi mi zosia'n, pastor leh upa tiang hinle a helo tam zaw hi ding i hi ua. Tu zingkal hin genlat vek, tuni hin genlat vek gua chu ka hi pua. Mizoram Synod missionary kuan ding a lâknau ah, interview a bawlnau ah, mi pakhat thugen ka het zing chu interview bawltupa'n, mi pakhat interview, missionary ding ah interview va nei chu, nang Pathian na hi la sêm ngam nam, la sêm ngam na hem a ti leh, Pathian nasêm ding ah kipi ka hi a ti. Pathian in a mat tak tak a na a sepsak tak takte chu a Mizo pau tak in, bangtin vak gen hem, ei pau a hetthiam dingin, a Mizo pau ah chun a chaihlum thak ṭhin a ti. Zia umzia chu mengchan sazu a man a that lo in, a suliam ah a sazu a tawi zo ta pua, a âng in a phe vel a phe vel ah a chaih a tiu Mizote'n zia chu. A chaihlum thak a tiu a. Zia gual ah chun Pathian in a mi mat tak takte hi chu zia gual ahi, a bawl mai sek ahi. Tu'in ama chungchâng bik ahin accident bang a tuak a, accident leh a non a non in a tuak a, accident mai, a naran mai le hilo in accident, taksa nang, bang hem, haksa tak, damlona serious tak a tuak a. I gual chun natna hung tuak bawk a, bangti lawm lawm di aw ti bang kha i ngai dan uh um mai thei ahi. Zia zosiate hi, revival speaker haw khenkhat Pathian in ei vak mang a, ei vak chawisângna mun ah chu kochuam mipi'n le, i mêl a en u, Pathian thagau thuamna jal a pulpit in i ding a, lim leh nuam tak dingin i hinkhua kha a ngai u, haksatna neilo dingin ei ngai u. Ahinla, mi pakhat bawk pau kam hung gen kit leng, bulldozer tawh a te hin aw. Bulldozer hi lampi umlona mun, bulldozer chun gammang lak a phu, suang leh thing a phu, a nawt a lampi a siamdok a. A nung in bulldozer a kichawlsak kit u, alkatra hung sung u, suang a hung sung u, nuam tak in a siam u. Bulldozer kha a nop tâk nung a va chia kit gual leh phal kei lo gual ahi. Revival speakerte hi ka hi ua. Kochuam haksatna ham zosia a kinawt a. Ahiloleh mi'n bangma a gen ngam tâk loteu, mi mai se phon in, revival tunna bang hi, a revival tun ma ah, zan ah lum le hen leh a mu ei sak uh kha a kimu pua, lungthim in a kipauchap zing a. I gual chun an ngawlte in a kipauchap a, Pathian Thagau Thiangtho jal in halna a hung tung a. Halna a hung tung a, kochuam a hung nop leh i in lam chia hun a um, a hung tung ta. A nopna kha kochuam in a chên u, mun khat a ei ko kit u, a bul in a i pan zel a, zia gual ngen chang ah chu haksatna kituak ahi. Insung ah hin puaklut tak tak hi bang tak hile um pua, kâl lak leh bâlpi, nupi kiphal deu in bâlpi pani bang thingtâng lam ei vak puaksak u leh, mau khan chi pe pha ma ma ei sau, in lam ei puaklut kha chu, zia gual haw bang ahi châng bang hi a tam ma ma zing a. Tuni hun ah hin, ni khat ni ka va chia in, chia tai tiu, kul ten ten ahi, chia di ka tai, a ti a. Vangam zot lam pang kha a lungthim ah um pen ahi pua ama hi. Pathian lalgam nasepna kha a lungthim ah lian pen ahi. Chawl hi go ngailo pawsal pha ahi. I ziak ah chun etton tâk ma ma ka sa. Pathian hin mi pakhat thugenna in, Pathian hin a nasêmtu hi ei ngaipoimaw pua'n, a na hi a ngaipoimaw a ti. Pu Thanga hin Thagau Thiangtho jal in Pathian lungthim kikoppi pha in ka he. Ama lam ma sâng in Pathian lalgam nasepna hi a ngaipoimaw a. Khawhelo a lupna lupna chan in le, zia gual ah chun Pathian nasepna hi ngaipoimaw in, dam nom nom hen lang kichia nom nom leh, chia tei tei ngai ei ti hi a lungthim ah a thi chan le a lungthim ah um den kha hi. Tunin kumtuang gam ei zotsan ta, a sul nung ah hin, bang gual in ama gual ah Pathian mi mat i gam sung in Lalpa'n a hung sêmdok diam vang a kihe pua. Ahinla tuni'n a lung chung ah hin Pathian nasêmtute'n le Pathian lalgam â ding ah phatchuam ngaina thak nei dingin Pathian min in ka hung chial nuam tak zet a. Tu hi chu i vek un i hiu ka tina hilo in, David tawh a sepai hotupa Uria thina thu a kithottua a, chanchinpha kihiltua gual a kingai gual u khan, tu hi chu i lungthim le Meiteite thi tamnau hi i kipâkna pen uh ahi mai ta. Meiteite zazat chu kisukhau i tiu leh le kipâk mai ta kha i hiu a. Zia kha a dik puai ti lam pang in ei ka genna ahi pua. I lungthimteu hi gâl lungthim in a dim zo ta. Kihepinate leh bang bang hem lam, thagau lam kisuktuak nopna lam pang lungthim hi a tawm ma ma tak zet ta. Zia hi ka mit ah ka mu ngei ngei, Pathian naseppi ah ka kalsuanpite ngei ngei ziang le, tu hi chu an ngawl pauchap ding ah le ka mat tâng zaw lo hi tampi um ei ta. Zia malak sâng ah meithal a hung chawi u, zan khawvâk in a hung kikâp u, front line um ka hi. Sûn lam in a gim uh a hung siam u, zu kam khat kam ni bang a hung tep kit tau a. Tu i buaina hun lai tak ui thagau ah nasa tak mai i kiksiat hun u hin, puan zia gual ei vak, lalgam â ding ah phatchuam ngai tak in ei vak beisan mai hi chu khawk ka sa tak zet a. Ahinla Pathian in gam khat ah, gam ngâksa kei a thi leh a dang hung pawt hi ti gual in, a dang ei pe dingin kochuam neitu, ei hepina jâl in kochuam neitu Pathian in ei pe kit dingin pauchap mai hitin, tuni hin zia haw neu neu chu bang bang hem ka lungthim in a um a, tam le hung gen pua'ng ka tin, ka lawite, revival speaker-te hung pawt intin u, thilpiak ding ah ka tiu kha, chanaute la thei thei in hung lâkpiak intin u, hung din ah, bang a hem, a lung chung ma hile le, vak lungthim um zosia vak gen ding ahin, nasa tak in kisitna a kinei a, ahinla lemchâng ah vak la in zia hun hi ka hung mang ham ham uh ahi. Lawite kha hung pawt leu phan e. A kizik ka mak sim thang ka tin. Remembrance of Evan V K Thanga, presented by TPCS Speaker 2023, Evan Kamthang, S T Satboi, M Sasang, zia hi kizik e. In neite hung san piak thei ding lo maw leh. Program le ka kuana chu ka en man nai pua. Dâk 11 hei pang a diu. Ka lungthim ah chun pat hak deu dingin bawl leu pha di aw ka ti, bawl thiam khop mai u. A ziak chu program i pat bang lak tak leh, A kochuam program sung ahi, a dang hi kithawl bêk sek lo ahi ka khan. Ama hi bang i ti diam, chanchin le hau, a gam le lian, ahi ziakin, hun mang nuam them leh, neukhat Kangpokpi lamte haw vel hung theilo leu le, a lam ka tum a leng an vak taikhawmna ding haw le hun kithawl lo ding, ti haw vel ka vak ngaitua a. Program siamte'n le siam thiam khop mai u. Dâk 11 leh kim ding hi. Tuni a bei ni a hung lak ahi, a zi nei ni a hung hi bangzat hem um diu a. Bibik tawh kichen ni u kha le an, nisa tum ta lai hiu a. Thugen nuam, thilbawl nuam kha a tam talo ing a. VK Thanga hi i hetsa chiat u hi, hau gen le a ngai pua, Vaiphei lak chau le lo a, a bik tak mai in, a Manipur a umte chau le lo in, Haflong lamte, i ban ah chun, Nagaland lam ah, a bik tak mai unau Thado lak lam ate, leh u leh nau dang dang lak ate haw le, kimangna chung in, kum lam ah khan leng an, a nunung pen ahile le hi ding, ti in, chêngna sa sa khan, gari thahatna leh loi leh paite panpina hat ah khan, Haflong lam ah khan, a va chia a, a dik ngut ngei mai a, zong kha liu nua, a va zin nunung pen na le ahi ta. Tu a, a thipi pen thinna, thin cancer i ti diam, zia tawh kha, hung kihedok to pek in, sawt tak, hospital ate, in mun ate kikol nung in, tuni hin, ei thisan khong khong ti di hi mai intin, ka ginchâk sâng in, a to i ti diam, a natna kihetdaw nung in leng an, ei dampi sawt ma ma in ka he. Ama hi genlo a le hetsau ahi. Pathian nasepna chau le lo in, chi leh nam, u leh nau, ngaikhawk tak mi hi. Mi khenkhat chu, Pathian nasêm chiat chiat lak a leng an, a sepna leh, a sepna kochuam a hem, ahiloleh, huap neu deu ei ti diam, a u a nau a di deu a hing ti hile, mi hi a um sek a. Ama hi a khuti chi hi ahi pua. I het chiat sau ahi. Tuni hi leng an, dan a khan khatvei ka hung a, ahikin, reception a chu leng an, sum chule thei kham kham chu ka pe na, insung ka va lut a, a lung in a ka ti leh, pâkcha ka mu lo ziakin, ka va taidok kit a. Mi hung kizawt haw hi ka mu ahileh, mi hin ka pan lo ahileh, hi theilo de hi, ti a, a chanau kinaipi thi del hileh kilawm gual chiat a hin, mi hi kinaw he hu a hin, in lam zuan a hin, i hung sau sau ing u, ka ngaitua ahileh, Pathian i ngainatna ban u leng an, ama hin, i lungthim u mun a neina te haw leh i ngaikhawknate haw hi a kilang ma ma in, ka mu dan leh le, i nei lamte'n le hung gen tho na'n tin u, a seppi khat hina daw leh leng an, i vak ngaikhawknate haw hile, kipak um hi ka sa ma ma ing a, hiti a hung baibaw deu nung ahi leng an, kipak damlo kei in, sek le thang a gari thahatna in, chia in, sûn a chia ngainate, jan deu a chia ngainate haw leng an, chia in, gamla le nai a leng an, thei tawp a, a kimat nung in, a vang lai tak in ti mai ti, a upa talu le ahi nai pua, Lalpa'n ti gual a hin, ama kiang a zot theina ding ah, thipi dikhop natnate hung veisak in ti tai ti. Zia gual a ei veisan hi a khawk khop mai a. Ahinla le lam pang tak ah chun a vangphat um kitna khat chu, gam buai lo leh chu i delna diu hi a gam a gamla thei di hi. Gam buai ziakin i kikholkhawm masa ua, i kikholkhawm lai tak ua, ti gual a ama'n ei beisan hi, ama gâl ding a tamtakte haw le Lalpa'n ei that nai dan a hin ka vak mu. Le lam pang tak ah chun vangsia vangpha i hiu ti leng an vak mu thei dingin a um a. A tawpna ka vak gen dawn nop khat chu hileh, mi zosia'n a accident lai khan leng an i buaipi ua, i buaipina chiat chung ua chun Imphal Hospital ah khan unaupa, tu'hin a um ta pua, ka tupa pau ti tai tin, Pu Thangkhonei khan, a Pu Thanga hi a buaipi ma ma ing a, ante haw leng an a thak lum let piak a, tu zingkâl vel ah khan zia lai haw tiang haw le ka lungthim in a hung kilang a, tu chung a damlona chau hilo in, a accident chung ah khan leng an a he phat tak po in i buaipi ua, a bîk tak mai in U Thangkhonei kha i va chia châng châng ta leh an thak ah kha kipei lum let ahi kha, midang dang le kipei um in lau. Hile ama kha ka vak mu mun deu ziak a, a min ka vak phâk puk ahi. Ama ahile la chia masa ta. A buaipi ma ma, a Pu Thanga tawh kimutua ta ding un ka gingcha, gingcha a um a. Zia chu a tawpna ka vak gen nop, dawn nop ahi. A enkolte le a fel ziak uh le hintin, Pathian zangaina ziak le hintin, bei ta'n ahi tina kha sawt tak kum bul lam kha ahi ta hile le, thak kuana lam tiang ah ti gual tawhbang a, a hung kikaichaw ti hi, dam liai liai a um a, tu zingkâl ah ei beisan, tu zingkâl chan ei vak dampi hi Pathian zangaina i donnau ahi ti hi, i nei lamte'n leng an a ngaitua tho ding uh ka gingcha, tawpna ka vak gen ahi, ka kipâk e. Thisan ziakin thiam ei chansak, gam hoi a leng dingin, gam hoi nuam a ka lian phat chule, khawvel ta um hi zuk thim sek ka tin, ka vâkvaina gam hi na nusia zaw phat le, Lalpa'n ei pui in a, a thazak chung ah ei tuansak in, Jordan tui kinawk lo um chu, ei lengkaipi in a, ginna'n Kalvari tâng chung ah chun, gam ngai um le khaw thiangtho a lang hi, mithiangthote lenna, zia thupha puan a, Lalpa'n ei pui in a, a thazak chung ah ei chuansak in. Jordan tui kinawng la um chu, ei lengkaipi in a. Ngâkna ziak ahi. Lalpa la gam thiangtho tak chu, ngai in ka lan ka la lem hi. Ei hung en tia van Lal thiangtho. La gam hung tun hi nuam maleng, Lalpa lei hung pui ma ding chu, ka lungkham van a hai theina, ka umdan phat in a le a gel man. Gitlouna thiang ka lei hung, la gam hung tun hi nuam maleng, hinna le lungthim in, thisan in ei bawm hi. Toite, Gersim khawpi ngun kham kual nuam a, zia chun chawl ta nau Lalpa. Aw khawvel lungngaina zosia a man thai pen le, belamno le Laltutphah chu, a mi thiangthote tawh kumtuang in, zingsol hâksi ul lâk dan a, hetlona ei ngai. A lennau chu ei hil in a chang in, ei lungngaina ka gen lai in, a lopi zia thu hi, a lopi thu e. Van tingtang uai e. Pi zia thu hi ka gen zo thei ta. Thu ei pui ta in. Jona tum bang chawi Ani sa sa thim sa sa, phul kisa thim a nervous kei pu. Tuni hun a, khawvel haksatna leh buaina lungzinna kikâl a, i in i lo a, gâlzawna hinkhua mang thei ding a Lalpa'n i mau ei pui a. Mi zezat zozai, pastor bangzat em, kochuam upa bangzat em tawh, VK Thanga a in mun ah, dan dungzui tak ah Pathian âng sung tung thei dingin, thadok thei dingin i um thei jal un, ei petu, malsawmna ei musaktu Pathian chung in ka kipâkna thu ka puang hi hen lang. Ei helo ding la hi ua, vak kigen ing ka ti, dinlo di chu ka ti leh, pastor pa'n hun kot a hung hong kha, ka kiphalam thim a ka et vel vel leh, thugen ding ah le chu hung kei pua, ka hung phâk guat him him ahi ziakin, kuama hung dindawk lo ziak ah ka hun lemchâng chu ka la hung ding ding ka hi. La ngaithiam lo leh khoi lam mipa khat le i tak hung subuai em le ei ti mai thei di lei ua. Kei ka min ahileh Upa Laltinpau ahi. Ka khua min ahileh Ngungal lam ah, Sadar Hills lam ah, Salemphai khua um ka hi. Zia ka hung dinna ziak san pen hi bang em i ti leh, VK Thanga leh David lawi hung kipat ahi, ei lawi upatna dan in bial lam hi a la um ziakin, taksa thil a pawl in a la kichêng ding maleh le, ei ngaina kum li lam hi a la um khawm ka hi ziak un, zia kha ka vak dingdawk lo kha pha ka sa pua. Vak dingdawk ka hi ziakin, a lawinu hi le chian tak ah ken he talo tu hi, cha le bangzat nei em he talo. Pastor pa hi khun a um a, Reverend Thianginlim, ama hin ka chanchin hi he ding ahi. Ama khu tawh ka la bawl khawm u. Zia pastor pa khu le lam a thip a thiam, chawmtit ten a vak lam leh smart thim ten khat a khu a um sek a. Tu amau pastor i gam ta ve, nuai lam i um leh kivop khawmna haw chu haksa thim ta. A leh zia kikop kâl a chu Lamka lam hi Churachandpur hi khawpi a ti, hung vâkdaw ham ti ka vak guatna va hin, 2020 a khan Kângvai ah ka hung phei leh, in ka sak zaw leh ka sak zaw lo a, hi van ka thak lut kim tai ka ti leh in chu hung kihâl ta. Zia tak ah kha gâljam ka hi. Ka khawsakna mun chu mi in khat ah, he si mun nuam ah khawsa ka hi ziakin, ka naupa pa Thanga bei zing lawm lawm hi khatvei hospital ah chu ka va ve kha. Tu a naupa David chu tawh ki inveng ka hi ua, ka in hilo leh le tu khawm a tawh ki inveng ka hi ua. Gâljam ah khawsa ka hi. Ziaziak ah chu gâljamte haw'n platform ah thu va gen zing kha hung nal dem nai lo lo kem ti ka kikâl ah ka gen lo ti ka ti chim leh, a hung ding bawk zing kha um pua, tu hi lemchâng in a ti. Hung ding ka hi ziakin kingaithiam i ti vin maw. A thiamdaw tamtak um ziang leu chun le tuni a thiam pen ah ka kingai hung ding ka hi. Ka gen nop pen chu thil dang bangma ahi pua. Ei u thagau a limte leh thagau a hatte haw hin, i zi hem, i pa hem, i cha khat hem, i zi khat hem, i pasal khat hem a thi tak leh ginna lam thu ah kha i kap tei tei sek u. Kei chu 1999 ah kha ka lawinu um pua. Kochuam upa dan ahileh, mi thina le mi va kivui a, thi nung thawkitna thu he le hen, helo le hen i va gen ahileh, i zi i thi leh le i kâ lo de hi khen, i pasal a thi leh le i kâ lo de ti va kigen zo ta kha. Mi zia zo za hung kikhawm lak ah kha va kâ ut ut ing kha, pha ka sak lo ziakin ka kha ka pe la i tak chun ka kap pua. Zia chu tawh ka va gen hi hen lang. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin gam tin tâng tin ah u leh nau, pastor tamtak leh kochuam upa tamtak leh lawi upa, lawi tamtakte haw hung taikhawm chiat hi va gen nuam le kei sâng ah gen di he zaw a haw zaw tamtak um di hi va. Hi ziang leh le, tunung khel khel chu, Thanga in hi ziang leh le a chapa min chu bang hung hi diam, a chanu min chu bang hung hi diam hi chu, a in hi talo mai thei di, van khawpi a chia ding ahi ta ziakin, ka gen nuam pen hi pan leng hung sau thei ing a chual lo vai leh gendok lo di ka hi ziakin, thugen chawm thei mi ka hilo ziakin a buai um khop mai a, gen chawm dan hi ka he pua. Ki hung gen sau leh nang awl awl a ki hung gen leh chu kigendok mai thei ahi. Ahileh leh ei lawi chu thiam leng thiamlo leng i hung dindaw leh, ei revival gam ah khawsa mi hileh, Hi chu Welsh Mission hung khawsa mi hileh, ei Pathian thugen ding hi chu leh nungak tangval a kisiktua a, hi pa khu pan gêk le he ti u, kisiktua, kisiktua ding u. Biakin hung kal i pel lam phat tak leh in lam a te nei awi maw a. A zing chu leh khat a ta mi ti leh i bawl ngai ma chu va kibawl ngen zel ei ziakin. Pakal nu lu nei lal lawi nu le um a ma le um ta pua, kibang tak a. Haksatna chu la hung thok mai diu hin tin tângpi lawi le, hi tak a la lawi nu hile sêmtu kingtu ti la hi ziak un la vak thamuan kha phan tin, ka get vel vel leh la vang a si khop mai la mêl ka vak mu, la min ka phâk ahi ziakin ei la ngai thei min la tin. Aw, a si le pang a. Chu, a kizet vel vel le i mu, ka mu lona ding ngaitua da. Hi dan, hi dan hi le le awng kâl ta khat a. Ka mu kha, amau kha le nang pathum. A si tawh ka nu tawh le, Thanga zi nu tawh pa tawh chapa tawh Thagau Thiangtho hung pang khawm lang. Meithai hinkhua hi, la hinkhua tum kei u hi, la hung dek to di dan hi ti kha, ka vak muna ziakin ka vak gen hi lang. Ka kipâk khop mai a. Hun pha, pastor pa'n a va khong a, ka nung a le gen nuam um ding ahi ziak un, thiam leng thiam lo leng, hai ding hung guang ka ti'n, ka gen cheng kha a pha ding a ka hung gen ahi ziakin, ka gen khi lam le le nang le ei pom khawm nang a pha kha ei pom piak u nang ti hi ka request in a ahi ziakin, a phalo bangma um pua, gen khil leng le hi pa thugen kha pha ta ngei ti leu chun, hoi ing di dan ahi. Hiziak a chun insung mite kiang ah ka min Laltinpau ahi, Thanga leh David Pathian thugen a kipat lim lai u, kiphâkna hilo a, ka inse ziang maleh le a le enkoltupa chu ka hi ti kha, le hetmil lo ding a ti kha ka va kigendok nop ahi. Ka vangse deu leh Meitei gâl a kha kângvai kha ei that ding ahi ua. Ka vang a pha khel khel a tuni hi, Thanga lung chung ei kam khat kam gen thei ding a Lalpa'n hun pha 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 ei pe hi na ka ti mai hi lang. Maban hi khawvel tawp chu le hung hi mai tan tin, kizam sawn kit leh bawl lian tâng a zam ka tin, e nuam lo tak u leh, santing lam a zam to ka tin, a khop tak u leh Leijangphai lam tung tha suk kit di, a khop u leh aw zia lam khua pang kit di. Kolasib chan zam leng khawvel bei tan a ti hi ka kingaitua dan ahi. Ma, zia kha tulai khawvel ah ka chângtel pen hi, i noi le hoisak di hoi le ka tup ta pua, ka zam zo man na dim chu ka he pua. Tuni le mual nuai ah kha, Moreh lu to ding a kikâp khawk lai tak ui le tak a kisa buai tak khawvel chu a neu in a dawn u khen ti dan ka hi mai maw. Zia kha ziakin tuni hung pang zosia mi vangpha i hiu ti kha tawh ka va gen nunung thei hi en lang. Ka gen zo ta, a hoi pen thei ding ah ka gen ahi ziakin, a hoilo kha ka gen kha ka um le le, Pathian awi chia di ziak un i kingaithiam diu e ti kha ka va gen hi en lang. Ka gen khial, ka gen val chu Pathian leh mipi kiang in ngaidam ka don a, ka gen khâk sun chu in neite'n, lusûnte'n damna nei thei u, lungmuanna nei thei u, kikhawmte haw zosia i malsawmna i don theina ding un Lalpa'n a thak in mal ei jawlpiak a aw, ka kipâk hi. Hun chungcha ka vak mang nuam a. Staffte leh studentte hin ka sûnpi ma ma mai u. Nidang ah ka la bawl sek gual un, tuni hin kei un le a sûn hetsakna hin Thil neucha nidang a ka bawl gual un ka va bawl nuam a. Staffte haw le a lemchâng lo ziakin tampi hi ka hung thei pua a. Zingkâl tha hi dâk 6 vel a hi kai sek ka hi ziak un, tu'hin le dâk 9 kim ah pat a kai pawl a hung kit a. A ziak chun staff haw le tampi hi ka hung thei pua a. An nêk ma kikai ahi ziakin studentte haw le organize bawl a hung ding i ti leh, ka pel pel u leh an nêk gilkial ngawn ahi ziak un organize man lo in, gilkial khan in lam vel a det ziak un, staffte neukhat a hung thei sun sun, tua class neilo cheng hung khawm in, zia tak ah hin tuni hin VK Thanga ei la beisanna chung ah hin a sûnna program mang ding ka hung a. Zia chu tawh kiton in ka la bawl sek bang un, staffte leh class 7 studentte'n ka thawkhawm uh tin neucha zia hi condolence gift ti dan hi ka hung piak tuk nuam ziak ahi, hung ding ka hi a. A ziak chun zia ka sûnnau etsakna'n, gifted in condolence to family of late Evan VK Thanga i ti hi Rostad Memorial High School staffte leh pawl 7 sim laite'n ka thawkhawmte haw hi ei lâksak dingin insung mite kiman pen pen in zia hi ei lâksak leu chun, zia chu ka hun tawpna hi ding ka hun gen ahi. Chun mithiangtho tam tak a um. Jawlnei martyr hung dam zosia tawh, naupang hukhin zosiate kha le, tun khawpi hoi ah kin la a sa. Aw Eden khawpi. Lunggualna Zion tâng chung a, lengkhawm phat ka ngaina. Tuni nikhua suapipau Pu VK Thanga hi Pathian lenggam a ding a phat sawt tak Pathian na na tawhna hin, ama Pathian thuseina hin kei zong hi supai ka hi. 97 ti lai chun ka pu a revival camp hung mang in, hiche chun kei zong pianthakna hinkhua ka mang in, lai pat chun ka hung kipawl to pen in, hiche chun kei zong thagau lam ah pianthakna ka nei phat in, supai chu khamna thei zat chuam chuam a hinkhua an kimang ahi. Aman Pathian thu hung seina kuan chun ka hinkhua hung kikhel. lai chun tuni chan hin ama jal a hi Pakai Jesu Khrista huhhingpu hi phatecha kan kisan ahi ti chu kan phuangdawk nuam in. A ban ah ama jal a hin thil chu a hung chia to, hung chia to in, ahileh kei ang upa ordain chan ka hung changdawk hi Pathian lopina ka pe in ahi. Ahi tawh kilhon chun Zalenphai ah ka umna Kangvai kawm ah amahaw loi evangelist na tawh pum chun gamsung thubuai la buai neucha chai gamsung va um zia chun tauna hi a poimaw e. Houbung mite â dingin tauna hi a poimaw tai, tahsan chate â dingin ti in Bethsaida Prayer Team ka hin siamdawk lai chun ama hi Cultural Team Director in a hung pang in tuni chan hin ka kiphuhdawk a pan in tuni chan hi Cultural ahilo keihaw loi hi Prayer Team ti in mun in ka kikhen uh ve. Kalsuan theilo haw chu Pathian hing a, a mun a mun a tauna program ka mang zia in, khat si leh en ngawl in, amahaw loi a team tawh i gamsung va, Assam lam ke puai, ahiloleh hoi lai lai ke puai, thinglhang gam va Khrista thisan za houbung kitungdawk haw kawm ah gospel kipana thupha ti hi a mun a mun ah crusade ahilo a leh revival camp ti haw hi a team in a chiapi uvin, hiche chun keihaw zong hitichun lhasia in en ngawl in tauna a hung kimang to peh in, zia chun tuni nikhua hin ama a leiset hinkhua tahsa damlo zia hin ei dalhahnau chung ah hin Bethsaida Prayer Team, Cultural Team in lunghepina, puanatna sângtak ka hin nei ve ti chu seidok nuam ahi in, ama Pathian thuseina kuan hin Pathian a kuan a thilpha tamtak Pathian in kei chung ah zong hin ei musei tawh kilhon chun kei zong hi sepai ka hi, i gamsung va sepai chu i lhang sung va i hetsuk kei, a tamzaw chu zu dawn teitei ding, ahilo a kingolsa teitei ding ti system ah chun sepai hinkhua chu a chia. Ahileh hiche chun kei zong pianthakna ka nei in, hitichun chirup, kuga, ahiloleh beri khamna thei zat chuam chuam an kibawlna, ama thuseina kuan hin an kinga thiang e ti hi tuni nikhua hin ama tawh ga keima tak tuni nikhua hi ka seilo leh phamaw ka kisa in, ahi tawh kilhon in ama Pathian thusei leh mi Pathian thusei zong hi a kikhihna tamtak ka mu. A zi chu phalbi lai a hi sangkhol pati teh a kia Pathian thu a sei chu a dam a dam mai ei loi a ngai haw ang chun puan kikisil a, coat kikia a, jacket kikia ahi. Ahivang chu ama chun sangkhol pati teh hi a kisil in, a kia in, hiche chun Pathian thu hi a sei, 12, pung 1, ahiloleh pung 11, pung 10 chan chun kichun phalbi lai a zong chun mi bang hin Pathian thusei zong chu a style chu zat chuam chuam nan tin, ama vang hi gum mawng mawng ahi. Gum mawng mawng. Batton thei ta. I gamsung va zong hin evangelist ahina tawh kilhon a hin, damun meidil zuan ding, ahilo va leh nupa kikhen ding, hou in kai talo ding tamtak ama jal a hi kisuhel a. Assam a houbung khat a ga chianau thusim a seina chun tuni chan hin houbung hi crisis chi ta, kinakna um ta, houbung sung a chu bawng haw gih ta. Hilai chu ama Pathian thu a ga sei va, hilai kinatu haw chu an suhcham va, hilai chu Pathian thu kisap kit ahi ti haw thusimna a sei vin ahileh, hilai hou in sung a chu kinak zia chu kikhawm ding um ta lo. Bawng haw gih ta chu houbung sung a chu. Amahaw Manipur a kuan Assam a ga chia ua, hilai a kina haw chu a ga suhcham uva. Hia chu Pathian na a tawh haw, Ka za in ei ding chun a kikalsuang ahilo zi chun a thusei a la sa haw a kuan chun i hahsatna kuan chun a hung kiningdawk kit zi. Zia chun Bethsaida Prayer Team zong hi a mun a mun ah camp kan hin bawl uvin, a mun mun ah crusade an bawl uvin, hitichun prayer man khat zong ka siamdawk uvin. Zia chun tuni nikhua zong hin mun tin ah a he zong um intin, a helo zong i um diu ka tahsan. Gel a leh ama ding ahi, Pakai tawh a kimutuana chu, hichia dam lai a, a hin bawldawk haw, a hin tawhdawk haw, Pakai jal a tawhdawk haw chu tuni nikhua in Pakai tawh kimutuana hin a sei hin te ding ka tahsan. Pathian in thu malsawm hen lang. Ahipi zong leh hiche lai lah hin, thiampu pastor, press ti de ham, thiampu zong chu prayer team ten hang ka nei uvin, Pastor Thinhen escort lianna, ama haw lai zong chu ka na man uh ahi in, ama zong ei dalha tauvin. Tuin Pastor Henlun Leinom hausapu, ama zong hung in, chu kit zong leh secretary escort lianna Hoinu ahi in, director kei ka hi in, coordinator chu LK Changloi member, phabep pi ka um uvin, tuni chan a hi ama lamkaina nuai a chu hung kikhawsa a, hung kikalsuang a, Pathian na hung kitong ahi ti chu hung seidoh tawm in, tawh kilhon in tuni nikhua lai a dalha insung mite haw, pu ahi in, pi ahi in, chu kit leh a lawinu ahi in, chate haw ahi in, hiti haw zosia hi eihaw ding ahi. Pathian lekhabu ah chun a mithiang thi chu Pakai â ding a lopi tak ahi ti na. Hia chun tuni nikhua i chapau, i zipau, ahiloleh i suapipau thi hi eihaw ding a Khristiante â ding ahi. Kipâkna lopi tak khat chu ahi ti zong ka seidoh nuam in, tawh kilhon in pi zong leh Pathian vahchoi lai sa zong leh vei khat, ama ni gamsung va dam lai a helna i nei piu haw, ei tilkhona haw geldawk pum in Pathian vahchoi lai hi bawnchau in, nuam tak in khut beng un tin lam u te ka ti nuam ahi. A zi chu ama ni haw ding a a dam lai a na, ei na ha tilkhona pau, ei na khokhana pau chu tuni nikhua in a lung chung ah zong i hon sula u te ti in ka seidoh nuam. Ei chi chu hin tin pi zong leh society lang khatna chu hung kai zi chun, kingailutna, ama bei nung hi zong leh, eihaw custom dungzui a, i khenkhua dungzui va chu puan kikhu te haw chu i hi ziu chun tuni nikhua hin kihon zong ngailut pua'n ti chu prayer team haw hin khu ving ka tin, Pathian in lai insung, Pathian in phatthei bûk ta in ti chu kan seidoh nuam hin tin, puan hin chai man lawi hon puan hin khum ka tin, keima phat chu i chan chu tai lo. Lamka Hardware Association in a ka member pi u Pu VK Thanga in ahi a hun lo tak a chi ding a, mihing ngaituana a hun lo tak ahi a, hileng Pathian lemgel, Pathian program i sel thei het kei a, tuni'n ahi Pathian program lemgel hi zang i hi a, tuni'n ahi a nuam lam ah kinaikhawm i hi kei a. Tuni'n a hun lo tak a ka member i tak mai uh Pu VK Thanga ko nan chiamteh dan ahi a, in a ka hun paisatna tung ah Lamka sung a Hardware Association, Lamka Hardware Association in ahi sûnthu ka puang uh ahi. Committee, association paidan in a memberte'n hon umlosan chiang ua kigâlna bawl zel ding ka chi uh ahi man in, huai hi ding a, hiai mun a hong ding khia ka hi. Tuni'n ka hih thei uh a tawm ma ma mai a, ka member it tak un hon paisan ta a. Huaiziakin tuni'n ahi a nutsiat inkuante, a zi a tate, a inkuante, sanggam a lainate, mihing in a piak theih bang khamuanna hilo, Pathian a kipan khamuanna, van khamuanna Pathian in a hon piaksak henla, a insung hon luahdimsak leh chih hi ka thumnau ahi. Tuna association in a thupukna ka bawl ma bang un, Memberte sihna tuak um chiang a, kigâlna 30,000 a kigâl ding ka na chi uhi. Huai ka hon semsua ding ua tun a, member hung paikhawm thei thei lawmte hung paito hen lan he lam a, huai zoh chiang in inntekte khat in a hon sânsak dingin a ka hon ngen ahi. Tun a member hung ho kha liai he lam a hung paito dingin ka hon ngen ahi. Inntekte khat le hung pai dingin ka hon ngen. Treasurer in piak khiatsak de. Hiai ka hun kon zo di. Toupa'n insung mite hon khamuan ta hen. Dar 11 leh chanve a lo ri ta a. Pu Khamlianthang, VK Thanga, kum 57 vui liamna program, kohhran ten, Centenary Kohhran ina program a lo guanggal chu tunah hian kan ṭan tawh dawn a ni a. Inkhawm pawimawh tak a ni tih hriain, heti lai compound chhunga ṭhu ve chiah lo, lampi lama ṭhu zawng zawng te pawh khan kan inkhawm a ni tih hriain, inkhawm laia awm dan tur ang tak khan awm ila, zuk leh hmuamah te lo insumin inkhawm chhung, hemi hun serh chhung bikah hian heti lamah din tur a ni leh kan ding anga, ṭhut tur a ni leh kan ṭhu anga, heti lama compound chhunga awmte ang chat hian pawn lama mite pawh khan he vuina program hi hmang turin kan sawm che u a ni. A program kha kan changkim chiah lo mai thei a, chuvang chuan han chhiar lan hmasak kan duh a. A hmun hi Upa Thangzamang in, Kashmir Veng tih a ni a. Thih ni hi ni 8 September 2023, vui ni ni 8 September 2023, a hun hi dar 11 leh chanve a ni a, thlanmual hi D. Phailian Cemetery tih a ni. Tichuan a vuitu kei hi Reverend Lalremliana Kawlni, D. Phailian bialtu pastor ka ni a. Kochuamte hunah hian kochuam secretary Upa Khamlemlal in hun chawmte lo hmang ang a. Tichuan inneite hun kan pe ang a, Upa Thangzamang in hun a rawn hmang ang a. Pute hun hi program siam hun lai tak hian a pute ding tur ber kha kan la hre thei lo a, chuvang chuan a program ah khan a blank in a awm a. Pute ding tur an awm chuan khati lai hunah khan mi pakhat in thu a sawi dawn a ni. Tichuan thlamuanna thuchah bialtu pastor hian keiin ka sawi ang a, tichuan pauchap piakna Upa Lamsawmlian in chhungkaw tan a hmang ang a. Tichuan la sakkhawmna Christian Labu, la number 392-na, Vanmun Lopi Hepi Gam Hi, tih hi kan sa ang a. Tichuan in lama kan hun hi malsawmna in Pro Pastor Minthianbawi Vaiphei in min kawltir ang a. Tichuan limte kan la ang a, thlanmual lam kan zuan ang a. Cross pu turin Upa Lunminthang a ni ang a, tichuan thlan ah pawh hian bialtu pastor vekin hun a la hmang leh zel dawn a ni. Tichuan vawiin ni a la puitute hi Pu Satgau leh Tlangval ST Satbawi te an ni a, anni hian thandal ni chanin he mawhpuakna hi an keng chho dawn a ni. Tichuan zing dar 11 ah hian thandal program kha kan hmang ang a, hetah hemi hunah hian kochuam program a ni tih hriain Centenary kochuamte a bik takin heti lai hmunah kalkhawm leh turin kan sawm cheu a. Upa Khamlemlal leh Tual Upa Kapmin in he hun hi min pui dawn a ni. Tichuan a program kha kan chan vek lo avangin kha kha kan chhiar lang a ni a, kan inkhawmna tunah chuan kan lo ṭan tawh dawn a ni. Pathian thu thiangtho ngaithla i tiu. Thamuanna ka nutsia piak la hiu, keima thamuanna ngei chu ka hun piak la hiu. Khawvel in a hun pêk gual in ka hun pe puai. La lungthim uh lungkham ki hen la, lau le lau diak ki hen. A thu kan chiar Lalpa'n mal min sawmsak raw se. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian, min hmangaitu, mihringte ngaia chhiatna nasa ber leh lungngaihthlak ber thihna in Lalpa, hei kan kohhran chhungah kan upate chhungkua hian ro a rawn rel a, Lalpa, hun engemaw chen kan rawngbawlpui Pu VK Thanga hi damlohna nasa takin a tlak buak a, kohhran hoten theihtawpin i hnenah kan dilpui ṭhin a. Amaherawhchu Lalpa, kohhran hote chhungkuate ṭawngṭaina i chhanna chu i hnena lak hi a ni a. Lalpa, tun hunah hian chawl hlen tawh tura nat reng reng awm tawh lohna i hruai tak avang hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Chutih rual chuan Lalpa, amah kan ngaihna te, kan tana ṭangkaina te, chhungkaw tana ṭangkai ṭhinna te, kohhran tana inpekna zawng zawng te, i ram tana inpekna te, tukin zingah hian Lalpa kan ngaihtuah a, amah hi kan ui em em a, kan la ngai em em a ni. Chuvang chuan Lalpa, kan khawharna te hi i hnem kan mamawh em em a. Khawngaih takin Lalpa, Thlarau Thianghlimin kan program-ah hian nang lo tel la. Lalpa, kan lungngaihna te, kan thlaphanna te, aw Lalpa, nangma'n min hnem la. Thlaphang tur kan ni lo tih thu a kan hmuh tak ang khan, Lalpa, i thu a inthlamuan zel thei turin min pui ang che. Kan program hi a bul aṭanga tawp thlenga min kaihruai turin i kutah kan inkawltir e. Chu chu i Fapa Isu Krista hmingin kan dil e. Amen. Kochuamte hun hmang turin Kochuam Secretary Upa Khamlenlal sawm ang. Ani hi Centenary Kochuam Secretary a ni. A le, tuni hun ah hin kochuam program Pu VK Thanga na ei beisanna chung in kochuamte'n le Pu VK Thanga luang chung ahi ka thil hi thei tawp a nunung pen hi ta ding ka gingcha. Hi ka chun thilpiak neucha ka hung piang ka tin uh. Hi masang ah chun neucha ka hung kibelap ka tin. Pu VK Thanga hi a chanchin hi gen ding tampi a um a. Tuni nisa tum in kigen de le kigen seng de aw ti hi ka ngaituana a um a. Ama hi mi pa mai, pa mai ka sa ma ma ziang ua. Tu zingkal hun in le a chanchin Pu VK Thanga ti thu kihet in, ka lungthim hung kilang masa pen chu a pa mai na lawm lawm e ti hi, a panina chun nuam a sa na lawm lawm e ti ahi kit a. A thokgimna haw hi i vak et phat le chu genthei a kisa. Hi chun ei nutsiana thawmhauna lam ah taksa thil lam ah et ahileh pa mai a kisa ma ma ziang a. Hiziak ah chun tu zingkal hun kochuamte'n le ka sûnpi tak zet ua, ka sûnpina thu ka vak puang ahi. Chun thilpiak neukhat kochuam in, kochuam member chanpi ei mual liamsan a um phat ahileh, ti in dangka 3000 ka pe sek ua. Kochuam zawng kha la kihi nalai ziakin tam le kipe zo sek lo hina tawh kiton in dangka 3000 ei hung piang ka tin uh, in neipi'n ei hung lâkpiak leh phan e. Ka kipâk e, chan chun ka hung chai ka. Pute hun hi kan ko masa ang a, inneite hun hi nakin ah a thar in kan ko leh dawn a ni. Masan, chilai insung a hung sung tha haw ding leh tupa Khamlenthang vuina a chilai kin a hung zosia leh Pa Pathian ka zana salam ka hin bawl e. Tua sei ma bang chun pu conductor in hetthiamna ngailutna lian tak ei nei kum in, pute phat ka hung chang in, chomcha khat keima leh keima introduce hin bawl ing ka tin. Ei he zong um uvin a tin, na hetlo zong hi mai thei ding ahi in, a tamzaw hin na het zong ka tahsan pua'n. Khaw khat a chêng a kihilo zia in, kei hi New Ningthiching a um ka hi in, ama hi D. Phailen a um ahi. Ahi in, New Ningthiching a chêng hi zong leng masang chun Ningthiching kiti khawlui khat um in, zia chu amahaw zong chêng ahi uvin, Chia chu piang zong piang ei ti pa chu, chia a program hin a kisun in. Tiang leh kei ka hung din theina hi a zia khat ka hin sei ding ahi in. Keihaw hi ka puteu hi ucha ni a um uvin, a upa pen chanu, a neu pen nu ahi in, tu'hin ama pu tak tak hi mi bang a a hat talo zia in kei a pu neu zawpa tupa a lian pen ka hi. Ka min ahileh Uktinlal ahi. Tu ding dinmun in New Ningthiching ah ka um in, tulai gâl ga kisai ta hen lang leh front line a um ka hi. Ziaziakchun ka hung thei ding leh ka hung theilo ding hi het ahi ta hi. Tiang leh gari zong dei bang a um lo ahi zia in, a zong leh Pathian panpina jal in tupa vui thei ding a ka hung kalsuan thei zia in, Pa Pathian thangvâkna a vêl in ka pe kit in ahi. Tuni hin tupa pa chung a hi holim ding hi ka lunggel ah zong ka na ngaitua kha pua in, chia masang chun tupa pa hi a dam leh a damlo zong hi ka na he pua in, pute la chu pu duhdah lo ta chu hi dingin ka kitahsan in. Ahivangin a nu leh pate hin na tupa pa a dam puai ti zong chu a hin sei pua'n, kei zong hi lam ka hung um thei ta pua'n. Ahi chu i gâl kipat uh chu nei hla ahi'n, zia lai a chu i ti hun leh hung kâp ua, i ti hun leh dem ti uam ti pa ziang bo a na kigel ahi'n, tuni ziang in zong a na ki umna lai in. Hiziakchun i macha a sia zong leh pha zong leh ngailutna i kivet ua i kihetthiam diu in, tute hen lang, pute hen lang, zia lai a a hung sung la zosia Pathian min in ka ga tiam kit in ahi. Ka tupa pa hi zaw a ka masang a hung ding tamtak chun an sei, mi pa mai ahi ti pa hi a sei uvin, kei ka tu hi zia ham ka na tahsan hi in, VK Thanga Pathian thusei a ti tiang u leh ka na he zi puai. Ken ka na het dan hi Khamlianthang bo a ka na he. Tiang leh Khamlianthang chu a min hlun ahi in, ken Thanga bo a ka na he. Zia chu VK Thanga ti tiang leh koi khua deu ka na ti hi. A Pathian thusei haw hi a kingai tiang leh mobile news a i khat a a hin bawl tiang u zong leh i ga ngai leh ngainuam um ka sa in kei zong pa mai ka sa in. Tiang leh ka nite a hung pian dan hi, kei ka nite la a neu pen nu ti tang ka te, ama haw insung a ding a, zia chu a neu pen nu Zonem chapa a lian pen ahi. Zia chu tu'hin ama pu tak tak chu chalai in sa um ahi, damlo ahi, chat theilo ahi, hung vah tawh zo talo hi, kei ka hileh Ningthiching Moirang a um ka hi. Zia chu hi in, ama pu tak tak pa chu a hung din thei talo zia in kei ka hung din ahin, kei zong ama pu tak tak ka hi ti pa zong ka ga sei daw nuam in ahi. Hiziakchun ka tupa hi Pathian thusei leh i ham ti lam a hi a na kalsuan zong hi ka na he pua'n kei. Ahivangin kum khat chu keihaw khua a hung in camp ni ni ham ka nei uvin, chia chu ehe Thanga bawi, tunung tu ban zong leh ko leh ko lo thu um puai, na hung ding ahi. Ka lhasam u ve ti na het ahi in, na hung ziang ding ahi ti pa hi ka na khamna thu ahi'n, ama kawm a hi ka na tau ahi'n, ama zong a thei bang bangin tauna hi en lang ipi lam zosia zong leh ei in del e ti pa hi ama kam ngen zong ka za in ka lhamuanpi ma ma zing in ahi. Langkhat lam a ga gel chun nanghaw suapi u leh nau dangte haw'n ama hi mi pa mai hi ti a na na ga sei u leh kipak zong um ka sa in, kei zong ama hi ka ngailu ma ma in ahi chu. Kei ka na het dan a hi lai dung a cowboy a va hi ti pa hi ka na lunggel ahi. Class 5 bou a sim. Class 5 zong hi a sim lo ham bawn ta na ti. Zia chu hi in, kei zong in a i ham ti chan a kuan chun in ah ka um ta hi'n. Ka na kiha het ding sung uh leh ei nêl ding sung ah chun ka um pua in, kei zong pha le se leh government servant khat ah, department sung ah, Manipur sung ah in, mun chuam chuam, gam chuam chuam ka na um in, a zi nei chan, ka zi nei chan ua zong dei bang a kivop thalo, khaw chuam chuam a ki um ahi zia in. Zia chun ka tupau hi a pute dang zosia in zong kei sâng in a het zong ka tahsan in, tiang leh ama hi nanghaw na sei ma bang uvin, mi ngailut um ahi in, mi kam thiam ahi in, mi za thiam tak hi ti pa hi a vêl in ka ga sei kit nuam in ahi. Tiang leh ham khat ti khat a ka ga ngaitua tiang zong leh, ama hi a kisuklona themkhat a um zia in, zia haw zong hi Pathian in hi tawhbang a ama ding a a ko zia hi kitong kha leh i ham ti hinte ti pa zong hi lunggel ah ka nei in, langkhat ah chun ka kipakpi ma ma in, Pathian lam a kal a ga se thei in, chu ka ga sei nuam in ahi. Tiang leh ama hi phat chawm khat ah chun hilai dung ah la sa la bawl haw zong hi a bawl in, koitu deu, koicha deu ti haw chu i ga gel tiang leh zia pa chu i tin e ka tupa ti chu lunggel khat lian tei nuam in. Tiang leh tu tampi ka nei uvin, ka nite inkua hi numei nga ahi uvin, ama bang a evangelist na tong thei ka insung uah an um pua'n ahi. Kipakpi um ma ma ziang ti pa chu a vêl in ka ga sei kit in ahi. Tiang zong leh keihaw insung a dingin zong mi phachuamte hin, mi ngailu tak, buaina haksatna i nei zong leh, Bawi, chulai chun ka buai e, ka haksa e ti leh hung lai lut ziang ahi. Pute âng sung ah jamlo mi pasal pha hi ti zong hi ka ga sei nuam kit in ahi. A ute, hilo, a ute lo, a naute a dang dang, a nu lian chate a dang dang haw, a ute haw le hin ama kibang lo hi le, ama cha dan, pu a ngailut dan, a het dan, a chuam in a um in ahi. A zong leh tuni hin i Pa Pathian uvin, Pakai Pathian in ama ding ah hun a tiam ni a na lun ta in, chulai hin i kikhawm uvin, ama lungdamsa thadawk thei ding mi chi zat hi a hin puikhawm uvin, i gel lai leh buai lai ta, haksat lai ta, mi zat tute insung a i ga chia khawm ui, Pathian hi lopi ka sa in kipak hi um ka sa ma ma ziang in ahi. Zia hi nang leh kei phatna hi pua'n, Pathian hatna zia hi ti pa hi ka ga sei nuam kit in ahi. Ka gang zong a lunggel chu sâng tho dingin ka tahsan in, ka ni in a dalhana hi a sawt thim ta in, na ziang zong leh Pathian panpina jal in ama panpitu dingin midang zong a na um ta in, zia zong chu kipak thu ka ga sei be nuam in. A zia chu ka gang hi ka chênkhawm lai uh chun mi nunnêm ahi. Mi phat ahi. Khaw khat a chêng kei un amau chu gollhang ling a ta ei chu i gollhang pan pan hi. Amau haw nungzui a nung a hel a ka chia ding a kiza ta thim nalai zo. Kizui tiang leh amau haw in a hetthiam zia a i dan a i mi pa zong ka ga sei nuam in, ka gang zong hi ka ngailu in ka lungsiat ma ma ziang in, tua Thanga pu ta ta chia insa um pa khu tawh kikop thei ma ma ziang ahi ve. Zia chun tuni gei a hi zi nei cha nei thei a a hung um nung ua zong hi i tawhbang khawp a kikop um in zong kizom thet, inkhuan khat sung a um tawhbang in a um thei nalai uvin, kipak um ma ma ziang hi. Tiang leh tupa pa um ta hi hen lang hi zong leh, naute dang dang in zong tu sâng a hoi zaw leh pha zaw a ngailutna pute lam a nen nei zaw ua, pute lam in zong ken haw zaw diu in Pathian min i ga kitiam in e. Tiang leh kei sâng a he zaw, thiam zaw tamtak zong suapi u le nau zong um intin, koi tawhbang a sei nuam zong leh sei thei tho hi intin, conductor pu kawm ah a ngailutna lungsiatna ka ga thum kit nuam in zong leh, sei thei ding a ding nuam i um ua zong leh, ding le in a khaw puai ti pa chu ka ga sei nuam in. Tiang leh tuni in phat sawtpi holim ding ti chu ka lunggel a um in a ziang zong leh, ka masang a ding haw chu phat man a thiam thei ma ma ziang ka nop nop ka sei ahileh, diklo dingin ka kigel in, keihaw pute lam in zong ka ngailut uh leh ka lungsiat uh vetsakna in, Ningthiching lam a kona hung a pi tawh, chia a umpi a pinu in amani chu hung uh hen lang, keihaw Thadou puan, a nam puan uh khat hung phu leu te chu a hun phat chainau hi ing e aw. Ka ga seikhial khat um in, chulai tak hin keihaw hi a pute hi Singsuan haw ka hiu in, Singsuan lah a zong Suanvung ka hi. Suanvung chanu ahi a nu hi ti pa hi ka ga sei nuam in, ka tupau hi ka ngailut ka lungsiat zeu in leh ama ngailut vetsakna in a pite ni in puan hung khu en lang tia chu keihaw phat kichaina ziang ta hi aw. Kipak e. Kipâk a um a, tunin ka ngaitua hileh, lamdang, keima phulo, keima chan tawk le hilo dinmun ah um ka hi ka ngaitua leh mak le ka sa, lamdang le ka sa, i mang lam a bang hial in ka he, ka kipâk ma ma ziang a. Zia chu khoi hung kipan a de aw ka ti leh, i biak uh Pathian hi a lopi a, vaihawm dan a thiam a, lemguat dan a thiam a, kei uh bangma hilo pente insungkuan a la laina ding mi jat jat a hung kokhawm hi mak ka sa a. Hichun Pathian hepina lamdang dan chu tunin ka mu ziakin Pathian lopina ka pe masa hi. Kei a hin mi pani a um a, pakhat chu taksa ahi, pakhat chu thagau ahi. Ka holim phat phat ta leh taksa lam a hung hat tak hileh a mitthi po leng pawt mai thei ahi. Thagau lam a hat tak hileh hung kang sek intin, huti hung kito del ding ahi. Mipite aw le le thiam le chun ka nuam a. A ziak chu ka chapa pa Thanga hi tuni a chanchin gen ding leng a dâkkâl a gen ngai in a, ti hi a um thei a. Kei sâng in le, i lai leh ka Thanga lawi he ma ma di, ama hi tui ning a um hi, ama le he talo di hintin, kei sâng in gen thiam zaw ding ahi. Hi chu a ziakin a bang chu taleh, zosia kha no ne lo a sui ding hi pua, a shortcut thei lam, a chawm thei lam, Presbyterian dan a chu a sawt talo i kiphal lo ahi. Hi chun a shortcut chawmkim tak a gen tite hi Presbyterian lamte a ka la hiu a, khel khel an. Hi chun a khawm ma ka la hi ta hi. A bang khat a kha le a kizik tho a, a pian kum hi Ningthiching ah 66 kum ah, 1966 kum ah piang ahi. Ka chate hi pasal panga leh numei pani ahi a. Pakhat cha le pulpit ah Pathian ma-âng ah ka lat a um pua, ama hi Pathian ma-âng ah Pastor Zamkai, MCO hi lai u, Pastor Zamkai khut ah biakin ah ka pui a latna ka nei. A ta, a dang palite leh numei panite chu khatvei le Pathian in a pui kha nai lo ka hi. Zia chun ama hi ka doi chuam bik a, ti mai leng a dangte chu ka budai ka tina hilo in, ka doi chuam bik a, a neu lai a hin, thingtâng in chawm khat kum 4 kum 5 ka va um u, 71 ah khan Mualdak lam ah hun ka va pem tu, ei chu i neucha pat a Phaiang a seilian ahi. Hilele Mualdak ah khun 71 kum khan ka va chia. 74 vel khai di aw. Mamai ka sinse thei pua. Lungchawng hun naupang kem a um a, zia lai chun a hung piangthak a, ka kipâk ma ma in ka mitthi tui a luang hel a. Kei a pate'n Pathian na sepna ding hun a la mang thei talo leng le ka cha bêk pakhat in Pathian na sêm e ti hi ka lunggil tak ah ka tup gûk pakhat ahi. Zia ni chun ka kipâk talo, Pathian kiang ka pauchap, Lalpa, pawl 10 pa sitsak inla, pawl 10 khêl chu nang â ding a hinna a mat tum tak ding kan piak dawi ka ti. Na khawng hi kichan vel ahi nalai a. A le khuti chun Pathian kiang ka lân. A le 10 ti a nite in ah lekha sim ding ah chun, Pengyang ah a nite in ah in ka va koi a. Turbung ah khun sakul a kai u. Ei thingtâng gam ah chu lekha simna hoi lo ka. Ele 99 vel la hin, 96 vel la hin, Lamka ah kihung suk ka. 99, la hin, a nite patin sakul kaina kila dok hen lang, Moirang LCM ah khun kikaisak a ka ti. Dan a, lawi papa'n, Bethsaida lawi papa'n a hung veng gawp kha. Pawl 5 ka mite ni, ei mi chaga mi get thei a ki ti. Hoi tak sa din chun ka ti kon mal. Sakul kai la chavai a, a la kai ta pua. Pawl 8 phat le pa, ka sakul pute'n inspector hung lem ei tiu kai ta pua ka ti. A le bawi banglo di kai ta ka ti, ta chawl a. Zia chun a hinkhua hi hung mang sia ti mai ka. Neukhat mi gual a gunda he hui kile le, zute hi a hun ne. Huti khan a hung kimang sia thim a. Hi phat a chun ka lungthim a na ma ma ing a. Ama leh in a le um nuam bêk mang lo in a um a. Ka mu tampa ka pute kiang ah, ka mu tampa hausate khu ka pute ahi. Ka pute kiang ah ka pu Yamsiamte na khun a va pansa. A kum a kum in a ngum a. Chun a chawm thei lam lam na ka la ka, a gen lo na chawm thei lam lam gen ka. Ka pu Yamsiamte na va um a, zia na chun a hung piang thak a, i ti. A hung piang thak a, a hung piang thak phat a chun in lam a hung a, He pa, Pathian nasêm ding ei sawl a, a hung ti. Bawi, khute chu Pathian nasêm nuam la hile, tulai tak ahi Lalkhumneithang Mission Director ahi hen, Jonai Field a chia, kei le ka la lungthim ahi, ka ti leh, He pa, hi chu Pathian ei sawlna ei puai, Pathian ei sawlna gam ei puai, a ti. A leh Pathian, a ti leh Pathian in a sawlna na chun chia mai ding la pom bawi ka ti. Ama chiana Pathian ei sawlna a ti chu Karbi Anglong lam Assam gam ahi. Zia khun kum 3 hem kum 4 hem in silo in a va vaitham a. In mawng mawng hung kilai talo ahi. Hutichun a hung pawt leh i gam buai, 97 kha i gam buai. Zia ma teu khan a hung pawt a. A bêl a hin a bêl in ama na vâk a. Khenchuam, mission khenchuam a nei pua. Dan a gen gual khan mi zosia hi ama mission ahi mai. Vaiphei um puai, Paite um puai, Haokip le um puai, Gangte le um puai, mi zosia kha ama mission ahi. Mission a hin worker dingin a gen sek ua. A nuam pua. Kei le ka ngaitua dan chu en leh mission na kisêm lo. Mission field ah worker khat bek ka chate um la aw ti ka du thusam hi. Zia chun David le ka man tan a Bible ka zilsak ahi. Ama'n ei puai pa, mission field in um leng a kual sung a neu talua. Gamgi khêl theilo ning ken ka nuam pua. Tu hi khawvel pumpi hi kei â ding ah kot kihong ahi hen. Ziak a chun mission worker ah na va sêm ding chu ka nuam puai. Ziak a chun mission worker a la nop lona tak chu hi chu. A ziak chu eima mission khêl ah gam pawlam ah tak tak a sep ti ta mai ziakin, ken zia haw chu nusia in, Mission field in lut pua'ng ka, a ti ut kei lo. Ahi, tu zingkal khan Pastor Zunlal in a gen a, zia lai tak ah i mission buai lai tak ua khan le thip chat zing, kuama pau puak um thei talo. EOC leh Presbyterian kha tulai Meitei leh Kukite kibat lai tak i, Pathian thu gen ding le um talo, a la sa ding le um talo. Ka het pen a chu, chabi kot khâk kam um tite bang, ahiloleh section kot a chia ding ti kha ka het pen u mai. Zia lai tak ah chun thugen ding le um lo, bangma le um lo, ama camp a hung lai man ta no in le tung lo in, hapta khat tak hun camp a bawl leh Pathian lungsiat mipi khat vei a hung hau. Nisin a ban hung kisun zom zom to zia. Gentheina le thuak tam a, kipâkna le thuak tam a. Gen ding lang chu a tam tho hi unaute haw. Zia gual a la sep zing lai a ka ngaitua ahileh, mipi'n, mite'n mission chuam neilo a, mihingte zosia a mission ahina lai tak kha, tuni Lalpa'n ei hung puikhawmpi hi ka ngel mak ka sa. Pathian nasep dan lopi dan chu ka mu lopi ka sa hi. Ama chu mission field a nuam lo, a gam a neu ta lo, khawvel pumpi ka fan de. In a nuam a, tuni tiang ahi Christmas mangkhawm nailo, mangkhawm theilo ka hi. Tha khat tha ni vel advance a hung gen lo u leh Christmas le chang pha zo sek lo, khuti ka program a la nei. Ziang a chun a damlo hun lai a le keima buaipi ngailo. U le nau mun chuam chuam a te'n a la buaipi ua. Kum 2014 a khan Moreh ah Burma sung a thugen a chiana khan a hung lam in Thoubal khaw kiang khun a hung accident a. Pa kia gu kawk kei, tu khu le a thi ka dok lo a kipuak ka ngel ta. A gu kawk kei kha thi ki nang tung awl nang tung u. Zia sawng a chule keima'n se kikhat le seng lo, Phaipi khawlai khun hospital in special ward in ka la um zo nalai. Ka ngaitua leh unaute hepi dan hi lopi ka sa, Pathian hepi dan hi lopi ka sa. Zia chun Pathian kiang ah le kipâk thu gen lo thei lo in ka ti. A leh zia zaw chun bang gual hung kikem i ti leh, vak nung lâk kit leh, ama'n a thil tup leh a thil guanggal hi mi siamdaw ding. Zia thupi a. Kum 1900 leh, bang a, 1997 a khan nungzui 10 vel a nei a. Zia khan i in leh loteu kihâl ta maw, ei u kinau ta kha. Zia chun ka in le tak hi kâng tum kei a, compound le hun hi bahara neu chan ka um a. Zia lai chun lawi hi 10 a nei a. Kei in kha kingaknau leh a tunnau hi tawk ka va gen a ka ngai bu. Ama thiltup chu ama nung ama thasâng ding ah mi bangzat siamdok ka keng ti a thiltup. Zia lai tak ah chun, tun leh giakna keima chapa gual in tangval 10 te haw ka den ko la. Nuam ka sa thei ma ma ua zia lai chun le. Ti haw bang ngaitua ka kai leh ka lung a leng a, ka lung a hel a, ka ngaina tun tun sek a, zia hun lai kha. Tu'hin a nungzui ding ah chun ka kipâk ma ma na chu mi bangzat hem a siamdok ta. Ama um tak in le a thasâng ah thugen ding mi bangzat hem a siamdok ta. a lam dik chang lo le chu um pua nai. Hilele mi bangza them, mi panga paguk chu ama thasâng ah thugen thei ding, a bial ngaina ma mate haw gen thei ding a siam lo ziakin, zia hile ka kipâkna ma ma pakhat ahi. Zia lam chu hun tawk ti ka ti. A nu, a masa te nunung lem thei puai, hung gen nan la ding e, a la het ding la nu la. Kum 2001 khan, a kal a hung na kit ta, a cancer kha a hung kit. A kin, a kin in operation siam a kibawl kit. Zia lai in le, Imphal ah operation ahi lai in le, ka ti makai le, seng tam ngai lo in, ka puteu haw, ka nuneute haw, Imphal umte haw, a la buaipi ua. Ei la buaipi, ei lo keu hi, hospital sa vel a vel a ka tung nau le, keima zing hi ka dak ngai lo, ma pha lo khop ahi. Zia gual in, ei la sawmdaw lo, ka pu dang dangte haw le ka ngai lo. Ka pute haw le lungpi ting ka sa ma. Zia ban ah chun tuk 23 in ama hi zia natna kha, a na kha la thiang lo di, ti tin hung gen a, ngoi lam e a la tum ta. Kumbul January tha hung kipan in chuti chun a u ti lo. Zia lai tak ah chun i pastorte, i hotute dang dangte hi ua, kipak um ka sakna chu, S. Kaloi, Kosangkan officer, Pu Zothap, Zothap, a lo ma lo. A vel a vel a ken leng tawh, damdawi la leng tawh. Lawipate'n a san le zia gual a ka um kan tha ding mak ka kisa. Lamdang ka sa. Ei hepina hi lopi ka sa ma ma e, lawipate haw chung haw in le kipak thu ka ba te. Zia chun i gâl a hung buai leh, ei puainaute sikul kai lo ding ni ka a hoi puai. Kei le hung dam nang ka, te Mizoram in sikul va kai sikul lang a ti. Ka tunu David chanu nu tawh, a panite tawh, ka pui a, a pi tawh Mizoram ka va chia. Sikul le ka admit zo ka ei lam a te khu nei le lungsiat u. A lekhabu di le ei hawl khawm piak ua, form di le ei chawk piak ua. A lekhabu di hawl ei chawk kim kei kum ti te um ta. A le lam ah hin a kim e ti pa chun ka hung ki, te hung ko u, ka hung ki ko. Damdawite kiman le lam hun le ka hung pu a. Kiman le le a phachuam kham talo ta ding hi. A hung tun leh mihing damna ding le hi talo, kinepna le um le hi talo. Chuleh, tu chung ah hi a damdawi le bawlna chung un hileng le, kei chu Pathian a pat in kinepna lian tak ka nei a. Ka neinau chu bang ti leh, Thanga'n le ka pauchapna chun Pathian kiang in, Lalpa, Synod ei pe pan ahile, ka gam i siam thu dia tam ma ma in mission thu, zia haw siam fel zo ka tin, ka hinna la le chun le haw, tia Pathian kiang ah dot ngawi ngawi. Chuleh, mihing â ding ah damna tâk le, a thisan 0.5 tite, 0.2 tite um tin a mi hung dam ti chu thil mak tak chu hi ding ka gingcha. Ei a doctor zil lam ah kilo hi kin bang ti gual em ka he. Damdawi in ah chun hospital in ka phulut u. 0.5, 0.5 point ahi khan a sau ta ta tam te. A leh, A thisan kha, tuni a bang a le kha le kit tho a ti. Bottle 18 lam ka khai leh, a hung au kit a. Zia hun lai a chun beidong tak se kim a khai puk ding leh chawi ding nei kim a leng le, a doctorte'n le lungsiat u. Khua leh veng khanglaite chu thisan tam tak man ding chu YVA te'n a thawn ei hung piu a. Lamka block te, compound vengte, zia tak khawmun a te haw, zia lo a mimal in le ei hung pia nalai. Khute haw tiang khop ah chun mi hepina ka la dong. Zia ti talo ah chun ka lut le mu khan kiva seng ta leng le, hel kâl lam ah ei le buaipi ding bang a la hung kik u, ka hung pawt ding tiang u khan le, hel kâl ah khan hung yat saving ka hung bawl thei u. Zia gual ah chun kei hin tuni ziate haw kha dit ding hileng u, bang ka law ding u, i lungkham u tak le. Ahinla dit theitu Pathian i nei u, bangkim nei theitu Pathian i nei u. Ka sung u phate zozai sia haw hi Lalpa'n a le tam tak in hung le bûk hen la, mi tam takte kei gual ah genthei liangvai sakate haw panpi thei dingin malsawmna pute hung zang bûk le ti ka doisakna ka puang a. Chuleh, ama lungkhamna thil a man tuak ding te leh lungkhamna tak khat a nei a. Kei le i et leh têk ei sa ta, a chapa et leh la chapang a sa ta. Ka insung ding tite haw a ngaitua ta leh a thawm ha a lungkham sek a. Zia hi ka ngaitua ta leh ken le chu ka ngaitua ta leh haksa ka sak ma ma pakhat ahi. Upate thugen leh nisa hung suak khol leh i kum tam intin eima tha chau di di. A chapa pa la naupang neu tla pai lo lai a, leh a puk lim takte chung a vaihawm ding tite haw ka ngaitua ta leh ka lung a kham sek a. Ahiziakin la Pathian in ei â ding a pha zaw leh a hoi zaw chu ei genpiak hina ti chu ka kinepna ahi tho a. Zani khan ka kingaitua, ka kingaitua, ka lung a kham a, ka lung a hel sek a. Ka malai hinkhuate hung pawt a. Tun le, Naomi lut ma in team bang a la hem a siam a, ama nungzui ding mi bang a them a siam dok a. A la chia theng lo chu le. Hilele lawipate doisakna in tun Mizoram ah kilut leh revival speaker in a la kipua. Tulai tak in le Bethsaida team a ti ua. Dan a Bethsaida director pat a hung gen kha, tu ma pat a hoi nu lawi haw tawh a ring a la pau tawh a tu le tui thagau na un, tauna ngol ding a nei u, te hun a sau a pau tawh. Zia kha ama team in a nei a. Tulai tak in le a team lam ah chun Pau Lalsiam, Kapboi, Mumu, Nausi. Tulai tak ah revival speaker ahi nai, a lawite, a team partyte ahi ti le ka va puang nuam a. Chuleh zia lai tak ah kizikna, a masa a kizikna kha, masang ah a lawi naupangte a pang lo bang zate um u. Gogo lawi, Letminthang lawi, chuleh a dang dangte haw leh bang a them a pang lo um u. Gen theilo le, ration an chang tui tak ka nêk khawm lai kha ka ngaitua le lopi ka sa. Tulai Champhai bu nêk sâng in ama, ama la tam. Zia chun mihing hin dan ah chun, chate chun pate vui ding ah i khang chia dan a chu, i khang kisui dan a chu, pate'n chate vui ding ti chu, khang hoilo ding ah a la gen hi ui te. Ahi ka tulai computer age ahi ta, ngaithiam le ngai a, pate'n chate kivui vui ta mai ta. Ahi dan tak ah chu ama'n ei vui ding ahi. Keima hin ka chate le pani ka vui liam ta. Zia chu ka ngaitua leh, chate vui lim ding um ziang ka ta deu ka ti sek a. An ka lung a ngai, ka lung a kham a. Zingkal khat ni khan ka chu ka kingai, ka kingai. Thu pakhat a hung khat a um. Zia um chu bang em ti, buchi thepa chun buchi a thepa, a la a ga kha a hung mawt a ka phat tak ahileh, a kung a tapawl ta la loi khawm a ngai ahi. Ti bu chu ka kiang ah hung um lai ing, ka gel ah ka chapa pa'n kum 20 val a buchi tu kha, tuni hi a ga lu ka lawmman sâng lei ti ka lungthim um in ti. Hichun Pathian kiang kipâk thu pe, thi kit leh tuni'n lawmman sâng nailo ding. Pastor Lenkhopa'n la phuak in, Lalpen sepai hangsante, a ga a zaw phat tak u leh chawina sâng pen kuk ta'n a belamno chawihoina. Tuni'n ka chapa pa'n belamno chawihoina, a buchi tu hung kekte kha, tuni a ga lu khawm na sâng lei kin, ka ngaitua leh kipâk um ka sa kit a, Lalpa lopina ka pia. Zia chun unau tawh tuni'n ka gen ding le tamtak um mai ti, ka gen kit le um in a. Mi haksa leh mi genthei ka hi lai in le, kuama'n mualpho in ei koi pua. Tuni tin kuama'n mualpho in ei koi pua. I gin uh Pathian hi i mu hoi ma mau ti ka mu ziakin, nau leh Pathian chung ah le kipâk thu ka gen ahi. Ziak ah chun keihaw hin thina tuak leh chun le a hung gâl zo ding um pua'ng ka. Ahiloleh, thakim a khai ah va kithuapina ding le kithuapi zawna ding nei zo pua'ng ka. Hilele, malsawmna Lalpa'n hung zang puk inla, ken le dot piak ing ing ka, la malsawmna hung theina ding un, Lalpa'n ei sân piak nop ahileh malsawmna la nei theina dot piak ing dingin, ti hi ka thuchaina leh, a tin ka kipâk e. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla u. Sam 116-na châng 15. Sam 116-na châng 15. A mithiangthote thina chu Lalpa mitmu in lul tak ahi. A thu kan chiar, Lalpa'n mal min sawmsak le raw se. Hei, vawiin ah hian Pu VK Thanga vuina program ah mi tam tak kan kal khawm a. Tichuan, nikum September thla khan Queen Elizabeth II kha a thi a, an sun dan kha a ropui khawp mai a, an vuina program te pawh kha TV ah in en in ka ring a, a pawimawh a, ni khat chhung lek a vui zawh theih pawh ni lo a, a ruang kha ni 10 chhung an dah ṭha a, a vuina program kha ni 10 chhung kha kal char char mai a ni. A thlahtu pawh mi an tam, a uitu pawh mi an tam khawp mai. Chutiang chuanin vawiinah hian kan rawngbawlpui Pu VK Thanga hi keimahni tlangmite invui danah chuan it awm tak, ui tak chungin ti hian kan thlah la liam a ni a. Hetiang a thih ropui hi a duhawm khawp mai a, mipui ngaihhlut hlawh a, kan ruang hi thlah liam ni sela tih hi mitinin kan duh ni a rinawm. Amaherawhchu, chung zawng zawng aia a pawimawh zawk a ka hriat chu, Lalpa ngaiin kan thihna hi a ropui ang em? Lalpa ngaiin ka thihna hi a hlu ang em tih hi ngaih pawimawh atan ka duh a chu a ni a. Thlah liamtu tam tak ai chuan a lo hmuaktute hi thih tawh ah chuanin a pawimawh zawk a ni. Thih hnu piah lama a lo hmuaktute lampang hi a pawimawh chu a ni a. A thlah liamtute chu tu pawh ni rawh se, an tam emaw, a tawm emaw, tu pawh ni sela, a lo hmuaktute lampang, thih hnu piah lama a lo hmuaktute lampang hi a pawimawh em em mai a. Chuvang chuanin kan thihna hi Lalpa ngaia hlu a nih loh chuan, thlarau hi hremhmun ah kal ang ti hi lau um em em a ni. Lalpa mi, mi thianghlimte thina chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni. A mi thiangthote thina chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni, lul tak a ni tih kha Bible-a kan hmuh kha a ni. Ngati nge a mi thiangthote thina chu Lalpa ngaihin a hlut bik le? Mi zawng zawng thina hi Pathian ngaih ah a hlu vek lo a ni ang a ti ka rilru ah chuan a lo um a ni. Thil sual kan tih vek a, Pathian duh lo zawng anga kan awmte hian Lalpa lungthim chu na em em a, cross ah kan kheng bet nawn fo a. Hmana vawi khat cross a khen bet kha tawk tawh teh reng nen, kan nun hian Lalpa chu kan ti mualpho fo a ni. Chuvang chuanin thil sual kan tih hian Lalpa lungthim chu a na tak zet a. Thil sual ti chunga Pathian lam ngaihsak lo kan thi phah a nih phei chuan, kan thlarau hremhmun a kal tur kha Pathian hianin a lainat em em a. Chu thihna chu Pathian tan a hlu hlawl lo a ni, a hlu thei lo a ni. Chutih lai chuan he thihna in a entir pakhat chu mihringte hi thil tisual ṭhin kan ni tih kan sawi tawh kha. Kan tisual ṭhin a, piangthar kan nih tawh hnu pawhin thil hi kan tisual fo tho a. Chung hunah chuanin Pathian lungthim hi kan ti na, kan ti na zing a ni chu. Pu VK Thanga kan tih ngei pawh hi Pathian rawngbawltu ni mah sela, famkim lo ve bawk a ni. Pathian lungthim a tihnat chang tam tak a awm a. Kei pawh hi pastor ni mah ila, famkim lo ka nih vangin Pathian lungthim ka tihnat chang, ka ngaihtuahna thinlung dik lo te a awm chang a awm ṭhin. Ka pau kam dik lo te a awm chang a awm ṭhin. Chutih hunah chuan Pathian lungthim hi a na ṭhin a. Chung zawng zawng tawpna chu thihna hi a ni tih hi kan sawi duh chu a ni a. Thihna hian a entir pakhat chu thil sual ti leh ngai tawh lo tura, nung tura thawhlehna entir a ni. Kan thih tlat tawh chuan thil sual kan ti thei tawh lo a. Piangthar tawh pawh ni mah ila, thil sual kan la ngaihtuah thei a, kan la tisual ṭhin a, Pathian lungthim kan ti na ṭhin. Amaherawhchu kan thih miau chuan, kan thih tawh chuan chutiang tihna chance chu awm tawh lo a, kan ti thei tawh lo a. Chuvang chuanin thianghlim famkim tawh turin, nung turin Pathianin a kaitho ṭhin a. Chuvang chuanin mi thiangthote thihna chu Pathian tan chuanin a hlu ta em em mai a ni. A rilru natna thlen thei tawh lo turin, a rilru kipakna chauh thlen tawh turin, chu misual chhandam ve mai chu Pathian lawmna thlen thei turin a lo nung leh ta a. Chu chu thihna hian a thlen a ni. Vawiin a kan thlah mek Pu VK Thanga pawh hi Pathianin ropui takin a hmang ṭhin. Amaherawhchu mihring a ni ve bawk avangin tihsual chang a nei ngei ang kan ti tawh kha. Chuvang chuanin a thihna hi thil tisual leh thei tawh lo turin, ngaihtuahna sual pu leh thei tawh lo turin, a taksa na, enge a gim lutuk avanga, enge a rilru na, Pathian mamawh chhiat lek lek a an awm chang te pawh awm a. Chutiang lungthim nei tawh lo turin tunah hianin a thi a. Rilru thiangtho nen Pathian hmaah tunah hian lawm takin a chawl mek ang tih ka ring tlat a ni. Chuvang chuanin chu thihna chuan kan ngaihtuahna sin thinlung sual zawng zawng te, Pathian rilru kan lo tihnat ṭhin tawhna zawng zawng te kha a ti tawp a. Rawngbawl thei turin Pathian hmaah, Pathian chawimawi turin tunah hian kan unaupa hi a awm mek a ni. Chu chu mi thianghlimte, Krista thisena a silfaite, Thlarau Thianghlimina a siam tharte, chung mite chanvo chu a ni a. He khawvela kan awm chhung hian kan pian thar ngei a ngai a ni. Sual kan tih reng chuan Pathian lungchhiatna, Pathian thinrimna kha a thleng ang a. Pathianin min hmangaih tlat chung pawh hian nakinah hremna kan la tawk mai ang. Thihna aṭangin thi hnihna kan lut ang a. Chatuana thi turin kan thlarau hi kal palh ang tih hlauhawm hle mai. Tuna kan rawngbawlpui erawh hi chu chutiang mi chu ni lo. A rawngbawlna kan ngaihtuah a ropui em em mai. A hnuaia mi tam tak rawngbawl turin a chher chhuak a tih te kha kan han hmu a, chanchin ah khan a ropui em em a ni. Hla phuahtu pakhat chuan, thih chu hrehin ka lungngai lo. Lal Isua Khrista vang in, ama se ruak ah Lal chu ka hmachhawn tur hian mi ti hreh in ka lungngai a ti chu awmzia chu, thi hi ka hlau a ni lo e, thi chu ka hreh lo. Amaherawhchu thlarau bo pakhat mah ka pui lo avang hian Lal hmaah nge ka sawi ang, chuvang chuan ka lungngai a ni, hrehawm ka ti a ni ti ni chu. Piangthar tawh kan ni tiro, thlarau bo engzat nge Pathian hmaah hian kan hruai le? Thlarau bo Pathian hnena pui lut kan nih loh chuan i thi hi hrehawm dawn a ni. Krista khan engzat nge thlarau bo i rawn pui lut ve? Khawvelah ka dah chhan tak che kha thlarau bo pui turin a ni a. Thlarau bo hi Krista hnenah i hruai lut em tiin a la zawt dawn a ni chu. Chumi vang chuan i thlarau bo hruai lut tur nei ve lo tan chuan i a hrehawm khawp a. Thi hrim hrim hi chu hlauhawm lo Kristian te tan chuan, amaherawhchu thlarau bo hruai lut tur nei ve lo te tan chuan i hrehawm tak tur a ni. Vawiin a kan thlah, kan rawngbawltu he kan unaupa Pu VK Thanga erawh chuan thlarau bo tam tak a hruai lut a Pathian hma. Tunah hian Pathian chuan in chu dawtna chu zawtin ka ring. Pu VK Thang, ka hnen i lo thleng ta maw, a va lawmawm e. Khawvela ka dah chhung che khan engzat nge thlarau bo i lo hruai lut tak le? Tiin a lo zawt a. Ani chuan, Lalpa, keima thaw a ni lo e. Keima hruai lut pawh a ni lo, nangma hruai lut vek a ni. Kei hi chu i hmanrua mai ni tiin a dawn huin ka ring. Pathian chuan in, e, i pu lawmna lut rawh tiin a lo kuang kuang tu hunah hian a thlamuan awm em em a ni. Chutiang mi chu vawiin a kan thlah hi a ni a. Chuvang chuan keini ngei pawh hi Pu VK Thanga ang hian he kan dam chhung hi a rei lo a ni. Chuvang chuan in Krista rawngbawl mai tur kan ni, nakinah Pathian hma zak lo a, Pathian hma kan la inlan theihna turin kan nun uluk ila, Krista thisen in a silfai te kan ni tih inhre thar ila, Pathian hma ah midangte pui luttu nih tum ila, Pu VK Thanga nun aṭang hian zir tur tam tak kan nei hi i zir chhuak ang u. A thu kan sawi Lalpa'n mal min sawmsak rawh se. Amen. Upa Lamsawmlian, sungkua tana ṭawngṭai turin sawm ang. Pauchap i tiu. Ka biak u Pathian, lei leh van la sung a sim, sim zosia siamtu Pathian, tuni hun ah ka hun matte haw ka ngaitua phat u le, ka pha nung ka sa a. Mi tam a na lungsiatna ziakin, mitthi i lak hi ka suapi u Pa VK Thanga, nangma lalgam nasêm a hun sawt tak a pan nung in tuni hun a hin, nangma na inkuante haw na la lâksak tak u hun tin kipak thu pan tu hi. Aw Pathian, tuni hun a hin, na insung mite haw ka la ngaitua a, lungngai leh thawmhau tam tak um ding ka gingcha. A nu a pa, a zi a cha, suapi sanggamte haw, ama'n a nutsiatna nung ah hin nangma'n umpi a, khawvel gam lungngaina gam, beidawnna gam ahi ziakin aw Pathian, lungsiat tak mai in ama'n a nutsiatna nung ah hin nangma'n chênchil a, na van lam thilhitheina nangma'n thuamsak inla, a insung mite, a chate, zite haw zosia le nangma'n umpi a, dan ni leh Lalpa lungkham beidawnna tam takte le hung tung intin, zia phat chu leh le nangma'n na van lam thilhitheina'n ka mun ziang le intin, na malsawmna pan dotsak kit ahi. Aw Pathian, tuni hun ah hin, insak inthangte haw, khua leh vengte, kochuam mite haw'n ka uap ua, zing ni thai ni leh haw Lalpa, insung mite haw, pa hi nu, a zi a chate haw zosia leh thawmhau tak a mun um ding ahi. Zia phat chu leh le aw Lalpa, nangma'n lungsiat tak mai a kithuapi a umpi a, nangma'n veng a umpi kit ding a panpina pan dotsak kit ahi. Khawvel siat theina, buai theina jat chuam chuam lak ah nangma'n panpi a umpi tak a, zia chu Lalpa, nangma'n insungte haw le thagau lam in phuai ta, nang taksa lam, nêk leh dawn, sum leh pai, thil bangkim ate haw nangma'n jang lo tak in min sukna pan ahi. Zia haw zosia ka Lalpau Jesu min in ka don hi. Amen. Ruah a tla nasa khawp mai a, thlanmual lam ah hian hetiang a ruah tla chung hian kan kal thei em ka hre lo a, YVA te kaihhruaina kan ngaichâng ang a, tuna a vuina program bik ah hi chu a tawp lam kan lo hnaih tawng a, Christian Labu number 392-na, Van mun lopi hepi gam hi ti hi kan sa ang a. A la thu kha, program sheet ah khan a hnung lam ah khan in a um a. Kha kha kan sa ang a, kan sak zaw hian malsawmna sawi turin kan Pro Pastor Minthenbuai kan sawm dawn a nia. Zain, a remchang chang dingin a, a rem lo leh din kher pawh ngai chuang lo a, a remchang chang sawi ding a. Ama kiang ah chun chêng dingin. Khawvel dan gel chu pai in. Khawvel mi hi a bei Him him ah he seng lo khan, Khrista Jesu ah chun la lungthimteu leh la ngaituanateu chu hun venbit piak zing hen la, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho, Pathian bangkim hi thei umpina, a chênchilna leh kaihuaina doi um tak chu, lusûnna tuak i unauteu chung ah leh la leng ua chung ah hin, tu leh kumtuang tiang in bûk in um zing ta hen. Amen. Awle, kan rawngbawlpui Pu VK Thanga a lei taksa nena a hun hnuhnung thlanmual ah tunah hian kan lo hmang ṭan dawn tawh ang a, a hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Johana bung 11 chang 25. Keima hi thawkitna leh hinna chu ka hi. Ei gingcha taphot chu thi maleu leh hing zing in au, Lal Jesu'n a ti. Bangkim hi thei Pathian in zia i unau thagau lâk a lemsa ta. Ziaziak ah chun i Lalpau Jesu Khrista jal ah kumtuang hinna chang ding ah thawkitna kinepna chu det tak ah tudet zing khawm in, zia i unau taksa hi lei chung ah, lei chu lei ah, leivui chu leivui ah i koi tau hi. I umnau lei ah in hi suksiat himaleh, van ah in khut a sak lo kumtuang ah um ding Pathian sak chu i nei ui ti i he ngal un. Gilkial kit ta pua'n tin, dangchâng kit ta pua'n au. Nisa'n kân ta pua'n tin, a satna le i gen thei ta pua'n a. Belamno, lalchutpha lailung ah um chu amau vengtu hi ta'n tin, hinna tuikhuk ah pui intin, Pathian in a mit ua kipat mitthi zosia hiak pui ta'n a. Pauchap hitiu. Lalpa kan Pathian min hmangaitu, tun hun ah hian mihringte ngai ah beidawnthlâk ber thlanmual ko ah Lalpa kan unau chu lei chu lei ah, vaivut chu vaivut ah ti in, Lalpa a ruangdai chu kan lo dah ta ni. Amarawhchu Lalpa, ringtute vanneihna chu he lei ah mai hian kan rinna hi tawp lo in van ah kan intawk leh dawn a ni tih min hriattir avangin, Lalpa kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tuna kan thla liam mek kan rawngbawlpui Pu VK Thanga pawh hi, Lalpa, he thlan ah hian in a tawp dawn lo a, a thlarau chu Lalpa van ah i kaitho a, aw Lalpa, keini pawh chu hmun ah chuan kan la kal ve dawn a, aw Lalpa, engtik hun ah emaw chuan takin kan la intawk khawm leh dawn a ni tih a thar in kan rilru ah hian min hriat nawn tir ang che. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan, in thinlung leh ngaihtuahnate chu Khrista Isua chuan vensak cheu sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim tithei a thlamuanna, a chenchilna duhawm tak chu in za hnenah tunah leh chatuan in lo awm zel rawh se. Amen.